Hantom pernah. Bak geuhnyoe. Watée Fir'aun jitamong lam kama, Asiah lam kama, tapi Allah tutup pandangan Fir'aun untuk kalon Asiah. Asiah ibadah até nyan. Tapi geukalon, ikalon lé Fir'aun watée nyan, na Asiah laén lom geupeugöt lé Allah Taala, Asiah rakitan nyan. Dari syaitan. Ngon Asiah nyan keu Fir'aun ié. Asiah nyan até. Boh inong gob, boh kon inong gob, tinggai cok. Meunyoe kira-kira ka lheueh meukawen ngon gob laén, kalon lakoe, meunyoe rayeuk lakoe, saba biôk, meunyoe ubeuet lakoe, tapi lakoe cok inong. Model-model lagée nyan. Dulu itu demikian. Bahkan yang lebih ironisnya itu mana? Perempuan di zaman sebelum Nabi kita dilahirkan tak dibiarkan hidup di permukaan bumi ini. Meunyoe ka na aneuk dua lhée droe lam rumoh, inong, lahé lom inong, maka inong nyoe ibu bapak kalau ka ramé that akan membawa malu keluarga. Itu anggapan orang-orang di zaman jahiliyah. Dibunuh, dibunuh. Ipo, bahkan minta maaf, nyoe kon untuk membuka-buka aib kon, untuk meluruskan sejarah mantong tanyoe malam nyoe. Bahkan sahabat Rasulullah yang paling mulia sebelum beliau memeluk Islam, yaitu Sayyidina Umar radhiyallahu an, pernah beliau itu membunuh anak beliau. Makanya Sayyidina Umar nyoe ibu bapak lam riwayat, kadang-kadang beliau nyoe watée saleuem lheueh seumayang, watée geusaleuem lheueh seumayang, saleuem blah neuen, teukem gobnyan. Watée geusaleuem blah wie, teumo gobnyan, teukli. Pakon teukem, pakon teukli? Jadi sahabat bertanya ketika itu, "Ya Umar, sering kami menengok engkau, ya Umar, ketika engkau salam selesai salat itu ke kanan kau tersenyum. Kemudian di ketika ke kiri kau menangis. Kenapa? Apa gerangan yang membuat itu terhadap dirimu, Umar? Pakon jeuet keu meunan?" Meunoe kheun lé Saidina Umar. Watée lôn saleuem uneuen, pakon teukem, teuingat lôn watée lôn jameun jahiliyah dilée. Pernah lôn peugöt Tuhan dari kurma. Geupeugöt Tuhan dari kurma. Seupôt geupeugöt Tuhan dari kurma, geupeugöt patong, kemudian geuolah na jaroe, na mata, na geulinyueng, na ulée, kemudian malam lôn seumah. Lôn seumah malam, dari kurma lôn peugöt. Lheueh lôn seumah malam, teungoh malam deuk lôn hana kuteupeue pajoh, kucok ulée Tuhan. Nyang keu ulée Tuhan ju kupajoh. Jinoe barô teuingat lôn. Dub nan hanco ternyata akidah di zaman jahiliyah itu. Tuhan taseumah, lheueh tapoh, tapajoh. Kon hanco lah nyan. Maka teuseunyum lôn watée nyan. Watée lôn kalon blah wie pakon teuseunyum, teuingat ulôn. Di keutika lôn mantong jameun jahiliyah dilée, geulap pandangan ulôn, teuingat lôn keu aneuk ulôn, yaitu aneuk yang pernah saya bunuh dia. Di ketika itu saya masih fanatik sekali dengan ajaran jahiliyah. Aneuk Saidina Umar nyoe, ibu bapak, kon lagée aneuk tanyoe, lagak. Namun di ketika ureuëng Arab cit lagak-lagak ai, lagak mak, lagak ayah, tanyoe pakon ancu-ancu, sama ancu mak, ancu ayah. Lagée nyan, nyoe model, nyoe model. Kon aneuk awak nyoe lôn kheun nyoe. Ha, kon model-model nyoe ju iju dong. Kan? Dah. Jadi, suatu ketika, nyoe lagée nyoe ceritanya, riwayatnya. Suatu ketika Saidina Umar itu, ya, pergi berperang. Sebab Saidina Umar nyoe, ibu bapak, yaitu orang yang pertama sekali hantom kalah di dalam permainan gulat. Sebab di Arab nyan jih na lomba gulat, gulat. Kalau bahasa di gampông geuh nyoe, Saidina Umar nyan ureuëng sangat mahir di bidang silet. Silet, turi silet. Taekwondo, sabuk itam. Hana soe teujeuet tantang Saidina Umar. Memang beuhe, badan kekar, kemudian lheueh nyan jeuet. Jadi hana soe teujeuet ngon Saidina Umar. Jadi Saidina Umar nyan dipakat-pakat lé kelompok-kelompok lain untuk berperang. Karena di Arab nyan pemain gulat ketika itu yang terkenal Umar. Sebab di Arab nyan pemain gulat nyang main wit-wit nyan, kena main wit-wit nyan. Kon smackdown. Tapeugah smackdown ni. Main smackdown na. Ha, meunyoe bebe badan lôn, hana payah smackdown, gohlom smackdown cit ka maté. Dan lok madu besar. Adi dah. Diajak Saidina Umar ini oleh Bangsa-bangsa laén atau kan teuk kon lé ureuëng-ureuëng laén tu jak muprang. Kebetulan suatu ketika itu Saidina Umar pergi berperang. Istri yang ditinggal oleh Saidina Umar nyoe dalam keadaan hamil tua. Hamil tua. Berangkat Saidina Umar berperang, ngon izin Allah, peurumoh Saidina Umar nyoe melahirkan. Eh, kon dilée kon hana teupeue na inong peuragam, inong peuragam kon hana teupeue, awai kon hana USG. Nyoe jinoe kon na USG nyang B nyoe meme keunoe ah. Nyoe teupeue jun tu. Ah, inong. Tapeusiap ju bajée inong, lahé ka agam. Biasa lagée nyan. Tapi 80% USG nyan, ai kon, deal. Nah, dilée hana USG. Meunan peurumoh Saidina Umar melahirkan anaknya dalam keadaan sakit, yang ada terperi. Beliau berusaha untuk bangun menengok jenis kelamin anaknya yang lahir itu. Geutanyong bak bidan watée nyan, meunan lahé, "Makcik, peue roh aneuëk ulôn? Inong peue agam?" Meuasék mak bidan watée nyan. Aneuëk anak bapak, habéh aneuëk ka. Inong. Meuteun napah peurumoh Saidina Umar. Seorang perempuan inoe keu dimita akai watée nyan. Nyoe kiban cara lôn peugét aneuëk nyoe bék iteupeue lé lakoe lôn bahwa nyoe inong. Geupeugah bak bidan nyan. "Makcik, peurumoh Saidina Umar nyan preman cit." Preman. Preman? Kon preman maksud jih. Gah, makcik, nyoe seb makcik mantong nyang teupeue bahwa aneuëk lôn inong. Soe mantong tanyong bak makcik, aneuëk lôn peugah agam. You understand? Yes. Kalau makcik peugah inong bak awak laén jiteupeue lé lakoe lôn, habéh. Yes. Akhirnya dia sembunyikan. Peurumoh Saidina Umar nyoe ibu bapak geupeugot aneuëk gobnyan nyan inong beulagée aneuëk agam. Ôk koh lagée ôk aneuëk agam, pakai siliweue, mainan geubloe. Kalau na mainan watée nyan, tatudoh lagée mainan tanyoe inoe ju. Mainan watée nyan geubloe mainan agam, hana geuboh masak-masakan. Hana geumita mé masak-masakan. Tapi geumita moto beko, geumita moto jih. Pokok jih mainan agam. Akhirnya ibu, sebulan 2 bulan anak itu besar, 3 bulan setahun, 2 tahun besar, pada akhirnya Saidina Umar itu pulang. Peurumoh Saidina Umar, ketika Saidina Umar pulang, mubuk-buk até. Tanyong, geutanyong lé Saidina Umar. Ka lahé nyoe? Ka bang. Peue roh? Agam. Jadi, hana geupeurintah lé Saidina Umar. Lagi percaya bak inong. Kemudian pada akhirnya ibu bapak Saidina Umar, ka mulai meu'en-meu'en Saidina Umar ngon aneuëk, pike oh agam. Kemudian ngon izin Allah bak watée nyan geuteupeue lé Saidina Umar bahwa aneuëknya inong. Bak soe geuteupeue? Kon bak inong, kon bak awak laén, kon bak aneuëk, tapi bak ngon beliau sendiri di ketika beliau sedang ibadah di Ka'bah. Sebab awai dilée na cit ibadah bak Ka'bah. Ka'bah nyan bang sigohlom Nabi Muhammad cit kana. Dari Nabi Ibrahim kon cit kana Ka'bah. Cuman masa jahiliyah nyan awak ibadah bak Ka'bah nyan beda ngon ibadah tanyoe. Awaknyan ibadah cit, nyan tawaf-tawaf cit. Tapi Ka'bah nyan dikelilingi oleh 360 patung berhala. Nah, awaknyan inan tawaf-tawaf. Nyang tawaf inan macam-macam model. Na nyang na bajée hana iliweue, na nyang na iliweue hana bajée. Na nyang bajée tan iliweue tan, na nyan tawaf ju inan, tawaf ju inan. Teungoh ibadah-ibadah Saidina Umar watée nyan di samping Ka'bah. Disah lingon Saidina Umar dari samping. Umar. Hana agam kah Umar? Pakon? Kah peudiyeu udeb aneuëk inong lam rumoh kah Umar? Soe peugah? Nyan aneuëk kah nyang ka rayeuk nyan inong. Sampai besar dia di rumahmu. Akhirnya ibu bapak beudôh Saidina Umar beungéh. Kon beungéh bak ureuëng kheun. Beungéh bak inong. Kembali Saidina Umar ke rumah pakai kuda, ketika pakai kuda, aneuëk teungoh meu'en, aneuëk nyang mantong 3 thon, 4 thon kon mantong galak-galak meu'en-meu'en habéh. Mantong galak-galak meu'en. Geucok lé Saidina Umar watée nyan peuék ateueh kuda geumé bak teungoh padang pasir. Geupeutron aneuëk watée nyan geukuh ju, kuh ju, kuh. Aneuëk nyoe pih tumpôh kuh. Ipike meu'en kuh, kuh. Kuh cit, kuh cit bantuai ya. Akhirnya ibu bapak ka lheueh uhud cok aneuëk pasoe keunan. Meunan patot subé, subé. Di aneuk pih tumpôh subé. Ipike meu'en subé-subé. Bèk jih subé, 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 jih subé. Sambil tersenyum. Sayang, aneuk nyoe watèe nyan teungoh teuingat meu'en ngon ayah. Ketika tangan kedua belahnya terjepit. Watèe jaroe nyoe ka mulai meuseupé, nafah ka mulai sulit untuk dia tarik. Ketika itulah pandangan seorang anak kepada ayahnya dengan linangan air mata seolah-olah meminta tolong. "Ayah, yah bantu lôn, Ayah. Hana bisa lôn mumat lé. Yah peuteubiet lôn, Ayah." Sambil keadaan menangis ketika itu, Saidina Umar geuboh rasa kasih sayang karena paham nyang hana beutôi. Geuboh sayang bak aneuk karena ajaran yang tidak benar. Geubeudôh Saidina Umar, geuteugon ngon tapak, jab aneuk dalam uruek, geusubé balek. Ini nasib wanita sebelum Nabi Muhammad itu dilahirkan. Makanya kakak ibu teman bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, pajan wanita nyoe diangkat martabatnya ketika lahirnya baginda Rasul. An-nisa'u imadul bilad. Kalau ya kan, wanita nyoe tiang negara, bahkan negara disandingkan kepada wanita. Gampông halaman tanyoe nyoe, ibu bapak, apabila jaya wanita, baik wanita, maka akan jaya agama di gampông tanyoe nyoe. Akan lagak gampông tergantung bak inong. Meunyoe göt inong, göt gampông. Meunyoe hanco inong, hanco gampông. Bak gampông, bahkan ketika kami ingin menikah dengan kalian, ketika Nabi telah dilahirkan, wajib bagi kami untuk membawa mahar kepada kalian. Dubnan geuboh yum inong oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe hana meu, hanjeuet. Meunyoe hana sipeue-peue nyang kamoe jok bak awak nyoe, hanjeuet. Keu jeulamé, hana bisa cok pré. Jeulamé kamoe mé, 20 malam, 30 malam, 3 buleuen teuma leuek pré ngon kamoe. Ya kan? Ih, mungkin harganya kalian. Makanya adik-adik lôn nyang inong-inong, ketika agama kalian diangkat, jangan kalian ingin turun. Bèk awak nyoe ingin turun. Sebab nyoe ingat deh. Meuhai. Ya. Kamoe agam mita syara beumeuteumé meukawen kiban. Na nyang model tujuan jih nyan ipeudroe. Hana payah péng. Bèk awak nyoe pike agam-agam gèt dak mandum akai. Burit-burit jih akai. Di mata kleuh. Ipeudroe, hana payah jeulamé. Makanya kalian jangan mau. Diajak main jangan mau. Nyang mana damai nyoe, meurumpok tanyoe. Hana, ya, kena, kena. Hana payah. Lagèe nyan jih. Peuteun martabat kalian sebagai seorang perempuan adalah orang yang menunggu. Nah ya, hadirin hadirin bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Ka nyan. Jinoe tapeugöt khanuri maulid, Pak. Hai kan? Abéh péng tanyoe umpama jih tapeugöt 2 juta, abéh péng tanyoe 3 juta, tapeugöt khanuri mulod, tapeugöt khanuri, kemudian tamé eungkôt-eungkôt, tamé tumon-tumon bu, tahôi awak-awak dikit, 2 juta, 3 juta, alhamdulillah, 2 juta, alhamdulillah. Pokok jih na. Lôn nyang na péng teungku 1 juta, hanjeuet keuhai. Ilôn nyang na péng khanuri teungku 500, boleh. Ilôn nyang na péng teungku 200, ndak apa-apa. Nyang pokok na. Ilôn hana péng teungku, nyang na manok saboh, hana masalah, manok ju. Di manok, panggang, supet, kemudian tuk-tuk lagèe nyoe, ikat laju kicap inan, mé ju lam kawan awak meudike. Awak meudike yakin keu awak nyoe, keunan mandum madai. Nyan jih hana peupaksa. Pokok jih na. Maka tanyoe khanuri nyoe hana laén bebe keumampuan tanyoe untuk membuktikan rasa teuingat keu Rasulullah. Maka sungguh adalah riskan sekali apabila ada orang yang membid'ahkan kita untuk tanyoe tapeugöt khanuri maulud nyoe. Lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, berbeda cara membuktikan cinta tanyoe umat Nabi Muhammad di akhir zaman nyoe ngon para sahabat. Itu jauh berbeda. Nyang lagèe geupeugah lé gurèe tanyoe Teungku Khatib bunoe. Kalau para sahabat dulu, sahabat dulu, bulèe bak Nabi, darah bak sahabat. Darah bak Nabi, nyawöng bak para sahabat. Sahabat dulu membuktikan real, nyata bertemu dengan Rasul. Saidina Ali contoh. Kemudian dengan Abu Bakar, Umar, Utsman. Nah, itu kan. Nyoe awak nyoe ibu bapak ya. Beliau-beliau yang mulia nyoe membela Nabi, nyawa jadi taruhannya. Nyawa jadi taruhannya. Pernah suatu ketika, Nabi nyoe, ibu bapak, dikepung oleh kafir Quraisy, ingin dibunuh. Sebab hari demi hari geukalon, ikalon-kalon lé awak kafir Quraisy nyan, Islam nyoe muncul, muncul, muncul laju. Ramé awak kafir-kafir Quraisy ketika itu memeluk Islam dengan sebab mendengarkan bacaan Al-Quran dan dakwahnya Rasulullah. Jadi cok kesimpulan watée nyan, rapat pemuka-pemuka Quraisy dan pembesar-pembesar Quraisy untuk membunuh Nabi. Kiban cara tahentikan Muhammad. Na nyang pendapat watée nyan rapat tertutup, hana umum, tertutup, karena nyoe rapat berbahaya. Ada nyang lam kawan inan geupeugah watée nyan, ipeugah watée nyan peue, nyoe hana peue tapeubiyeu Muhammad disebarkan Islam. Kalau disebarkan Islam oleh Muhammad tabiarkan, sungguh tanyoe singoh akan meninggalkan agama nenek moyang kita. Jadi bagaimana? Na nyang lam kawan seuôt, bunuh Muhammad. Meunyoe bunoh pat, mangat, tapi tapeutanggong jaweueb deungon suku Muhammad. Nyoe nyang hana ya brat. Muhammad nyoe ureuëng meukawom. Apabila tapoh, maka kaumnya akan menuntut kita nanti. Jadi, mita cara untuk poh. Idong keu sidroe ureuëng tuha lam kawan. Ureuëng tuha tuho, tapi pungo. Na pendapat baru. Kiban? Tapoh Muhammad sajan-sajan. Padit boh suku tanyoe inoe tacok dua-dua droe sapo, lhée-lhée droe sapo, poh Muhammad meusajan-sajan. Bék saboh-saboh suku, bék saboh ureuëng, tapi peue cit beumeusigoe tapoh. Di ketika sukunya nanti ingin menuntut kita, maka seluruh suku nanti akan dituntut. Hana bisa, sebabnya pembunuhan keramai-ramai. Jadi, tapeubuet lagée nyan. Nyan cocok. Kiban tapeubuet, pajan tapeubuet? Malam lusa tapeubuet, singoh beungoh taasah aju parang-parang, taasah peudeueng-peudeueng aju. Malam singoh, malam lusa, itanyoe nyan tajak rumoh Muhammad, sipak pintoe, jak lam kama Muhammad, tak aju. Teubiet. Singkat, padat, selesai. Mulai nyan? Tapi ingat, rapat tanyoe malam nyoe, kesimpulan tanyoe malam nyoe jangan sampai bocor. Bék na nyang peugah bak awak laén. Nyoe tanyoe nyang rapat malam nyoe bék keungkeut. Besok siang kita persiapkan. Malam lusa kita habiskan. Oke? Oke. Kana ka boh kesimpulan, ibu bapak. Lakoe watée itanyong lé inong watée iwoe rapat kiban han takheun. Hai soe peuteun. Jadi na nyang woe rumoh poh 12 malam, tanyong lé inong, "Bang, kenapa telat sekali abang pulang?" "Rapat." "Peue rapat lé teungoh malam?" Lakoe hai teujeuet kheun. Apak razia, dipeugah kah inong payah dak kah? Dipeugah ju apak bu. Inong meunyoe ka ipeugah, jipeugah aju, nyoe han tapeugah, ka keu habéh tanyoe. Kon teupaksa peugah. Nyoe ka peugah-peugah bak gob. Malam singoh, seluruh suku rencana membunuh Muhammad. Kheun lé inong watée nyan, "Keupeue poh Muhammad?" Geunyoe meunyoe tapeudiyeu ju Muhammad nyan, mo cit na habéh mandum awak deungon tamong lam agama jih. Makai payah poh. Nyoe bék kapeugah-peugah sagai bak gob. Bék kapeugah-peugah sagai bak gob. Sép ikah. Biar bak. Singoh jak beulanja u pasai, meurumpok ngon. Bék kapeugah-peugah bak gob. Malam lusa na pembunuhan. Rapat lakoe lôn beuklam bak kanto desa untuk poh Muhammad. Beberapa suku berkumpul untuk bunuh. Nyoe bék kakheun-kheun bak gob. Sép ikah nyoe. Inong nyoe bunoe iwoe rumoh malam, éh ngon lakoe, peugah bak lakoe, "Bang, na bak ikot rapat malam baroe." Aneh. Hancu dah kesimpulan. Peue? Bék peugah-peugah bak gob, bu. Bék peugah-peugah bak gob. Malam lusa, malam singoh na pembunuhan, yaitu Muhammad yang ingin dibunuh. Lakoe nyoe jép kupi bak warong. Peugah lom bak ngon, bék kapeugah-peugah bak gob, bu. Gohlom trok masa watée nyan ibu bapak acara pembunuhan terjadi, berita sudah tersebar di kota Mekah. Ka mulai meusasak. Sebenarnya Nabi Muhammad sebelum kejadian itu, Jibril telah memberitahukan. Awai geubri kée lé malaikat Jibril, "Muhammad, awak nyoe malam nyoe duek rapat keuneuk poh gata, ya Rasulullah." Jadi, "Hana masalah ya Muhammad, saya diperintahkan oleh Allah untuk menjagamu." "Alhamdulillah, Jibril." Nabi Muhammad hana yo, dekeng gobnyan rayeuk Jibril. Meunyoe dekeng Kapolsek, habéh. Kalian. Sebab na Polres sakti nyan. Nyoe dekeng Jibril. Siapa selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Memang Allah nyang geutunyok sebagai dekeng Nabi Muhammad, penjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha? Kan? Nabi Muhammad seulop, bak watée malam itu tiba, ibu bapak. Pertengahan malam sudah berkumpul orang-orang dalam teungku nyan keliling rumoh Nabi Muhammad. Na nyang peugah, "Ka beuladi, ka beuladi, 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 ka beuladi." Pintu dapur, pintu dapur ka tu, pintu biak bagi. Ka jeuet keliling-keliling. Abu Bakar, Ali, Rasulullah di dalam. Lagée nyan dikeupung, peue geukheun lé Rasulullah watée nyan bak Saidina Ali. "Ali, na lôn tuan, ya Rasulullah." "Na teudeungoe awaknyan i luwa, Ali?" "Na, ya Rasulullah." "Jinoe Ali meunoe, i gata Ali taéh bak teumpat lôn éh." "Gét, ya Rasulullah." Geuyue éh bak teumpat Nabi éh, padahai teumpat éh nyan teumpat nyang diincar oleh kafir Quraisy. Soe mantong di ateueh teumpat éh nyan keunong tak, tujuan maté. Nyang bak ujong abéh. Tapi Saidina Ali watée geukheun lé Nabi, "Ali, tautidur teumpat tidurku, Ali." "Baik, ya Rasulullah." Na geubantah lé Ali? Ha. Dubnoe sayang Ali keu Rasulullah. Hana geupeugah lé Saidina Ali, "Ah, ka lôn bék lôn, ya Rasulullah, lôn muda mantong, Abu Bakar mantong tu, memang maté ka tuha biôk," nyan. Hana. "Biôk lôn toh, ya Rasulullah. Kalau ka lôn, lôn, lôn." Pakon Ali geutem, ibu bapak lôn tuan ban bandum, geuéh bak teumpat Nabi? Karena Ali watée nyan yakin jinoe maté, singoh pih maté. Meunyoe jinoe lôn maté membela Rasulullah, alhamdulillah, daripada lôn maté singoh jiôh ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih baik umur lôn, usia lôn tutup sekarang ngon Rasulullah dibandingkan singoh jiôh ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seubeutôi jih sifeuet nyoe beuna lam batin tanyoe sidroe mukmin umat Nabi Muhammad. Itanyoe kakak ibu hana peue yo keu maté, wah. Sebab maté nyoe pasti. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiap yang bernyawa pasti akan merasakan kematian. Hana peue yo keu maté. Nyang bék mita maté. Nyan mantong lagi. Bék mita-mita maté. Yo keu maté hana payah. Seubeutôi jih, maté nyoe syarat utama untuk kita kembali kepada Allah. Gini lagi, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Tanyoe dari Allah, kepada Allah kita akan kembali. Geuutus tanyoe lé Allah keunoe, geukirém lé Allah tanyoe keunoe u alam dunia, agar kita bisa pulang kepada Allah, mencari jalan pulangnya. Untuk pulang bagaimana? Untuk cara woe tanyoe bak Allah Taala, ibu bapak, musti maté. Meunyoe hana maté, meunyoe model-model tanyoe hana bisa woe, berbeda dengan ulama-ulama sufi. Kalau model-model tanyoe musti maté, baru woe bak Allah Taala. Seubeutôi maté nyoe woe gampông. Peue nyoe woe gampông? Hana peue, nyang bék mita maté. Nyoe lagée jinoe, lagée jinoe, lagée jinoe. Ada di media sosial itu pemberitahuan tentang dari BUMKG, kena ya? Na baca-baca ya? Dari BUMKG nyan tanyoe akan na gempa 9,2 skala Richter. Nyang ya? Watée tsunami dilée, talakée cit bék ya. Watée tsunami dilée 7 koma sekian. Nyoe 9,2. Potensi tsunaminya 99%. Nyoe ibu bapak, awak BUMKG geupeugah pengumuman lagée nyoe na salah awaknyan? Han, untuk peuingat tanyoe. Cuman tanyoe geupeuingat bék yo. Gempa, gempa. Bék pike dah. Masalah maté, maté. Nyang bék mita maté. Hana peue yo-yo jih, keubat tanyoe na kadang-kadang teuk ka tateupeue lagée nyan teuk bu ka beuo tapajoh, tunangan hana jadi. Hana payah, tunangan-tunangan aju. Nyang pula padé pula aju. Bék teuk pada pula padé teuk. Hana harapan lé, kadang cit dua woe teuk ka gempa maté, cit abu ka pajoh di padé, ka pajoh di padé. Dua woe teuk gempa. Hana payah pike keunan. Iji gempa-gempa ukeue hana payah pike. Sidroe tapike teungoh watée ka gempa. Meunyoe jinoe tapike, teuboh pikeran. Hai ulée. Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum, nyoe na gempa-gempa ukeue, kadang na musibah-musibah ukeue singoh umpama jih, umpama na musibah, hana peue pike jinoe, walaupun tateupeue lam media sosial. Nyoe kan na terjadi gempa besar-besaran di Aceh yang mungkin barangkali akan menelan seluruh, sebahagian daripada Aceh. Bék-bék pike dah, ka sakan tateupeue dong. Oh, ka jeuet. Tanyoe buet nyoe lagée tok ju. Jak u lampôh, jak u lampôh aju, jak u gunong, jak u gunong, jak u glé, jak u glé ju, nyang mublang, mublang aju. Tapi tah ubit peusiap aju. Untuk teukeudi na geumpa bak gata plueng. Nyang plueng wajéb. Nyoe, nyoe toe ngon laôt peue jiôh nyoe? Jiôh, oh, seulamat awak nyoe. Di kamoe deh nyang toe dak ngon laôt. Toe ngon gunong toe. Kadang cit kon dari laôt di, kadang dari gunong turun, berarti awai awak nyoe. Lagèe bèk. Tapi ingat, apabila nanti terjadi sesuatu, lari. Plueng ilèe, usaha lé peuseulamat droe. Hana sép ngon Allahu Akbar jih. Bèk takalon ie laôt iék karab trok bak tanyoe, Allahu Akbar. Allah Maha Besar, air laut kecil. Meunyoe teukeudi maté lôn bak ie laôt, dak hana kuplueng, dak kuplueng pih maté. Teukeudi hana maté, dak kudong pih hana maté. Ah, ujoe dong. Hai gulong, habéh. Plueng. Iji bèk mita maté. Plueng ilèe. Lagèe contoh tajak u glé, ilét lé bui pungo. Tanyoe teungoh taceumatok, taceumatok, iteubiet bui pungo saboh nyan. Meukalon tanyoe, meuikap tanyoe. Nyoe kiban teungku, plueng, han sép ngon Allahu Akbar. Bèk cit keunoe, Allahu Akbar, peuduek barang-barang nyan. Allahu Akbar, Allah Maha Besar, babi kecil. Meunyoe kudong inoe teukeudi maté, teutap maté. Meunyoe teukeudi hana kudong inoe, meunyoe teukeudi hana keuneuk maté lôn, dak kudong inoe pih teutap hana maté. Ah, ujoe dong, hai meukubang bui di tanyoe. Jadi plueng ilèe. Keu, oh, trok ateueh bak trieng, peumasalah ék, ék ateueh bak trieng. Trok laju pucôk trieng bak babah bui biu. Nyan laén. Jih meunan jih, plueng ilèe. Plueng. Mau ureueng tuha tanyoe jameun teungku sép ngon Allahu Akbar teungku. Itu kui rimu. Beda ureueng chik tanyoe dilèe. Beda ulama-ulama tanyoe dilèe. Kalau ulama tanyoe dilèe ibu bapak meurumpok ngon bui, pungo, Allahu Akbar, ijasé bui. Na rimu. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Aliyyil azim. Isujud rimu bak gaki. Itanyoe meurumpok ngon rimu, ujoe kheun, la haula wala, meukuboh ia bah, teutanyoe. Kon la haula wala, nyan nyang beda, ureueng kheun hana pat. Ureueng tuha tanyoe dilèe jameun watèe geutamong lam blang untuk peuubat geusong. Sép ngon tabbat yada. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ét nan ku. Ét wa tab. Wa tab. Meutabu geusong. Itanyoe sampai mim masa takheun, keunan nyang tahu geusong. Beda dilèe ngon jinoe. Kon ayat yang berbeda, orang yang mengatakannya itu yang tak sama. Batin kita tak sama. Maka karena demikian, ibu bapak, ya, usaha teungoh plueng. Cuman walau demikian, demikian, walau demikian. Nyoe ka deungoe-deungoe beurita bak UMKG lagèe nyoe, tanyoe bèk tuwoe tameudoa. Dak jeuet bala nyoe beugeutarék pulang oleh Allah. Sebab doa nyoe keuh seunjata pamungkasnya seorang mukmin. Usaha tanyoe bang putôh, usaha tanyoe putôh. Usaha tanyoe umpama jih pula padé, ék lheueh tapula, lheueh nyan taboh baja, taboh pupuk. Lheueh taboh pupuk habéh usaha tanyoe, cuma kalon-kalon dong. Seulaén daripada nyan peue? Nyang keuh bak tanyoe mukmin nyang na jinoe hana laén adalah doa. Doa nyang hantom putôh, doa nyang hana putôh-putôh. Jadi oleh karena demikian meudoa bak Allah Taala. Peue mantong permasalahan tanyoe lam gampông, peue mantong permasalahan tanyoe lam rumah tangga, peue mantong permasalahan tanyoe umpama jih ngon pribadi ureueng laén, doa bèk putôh. Ngon doa. Jangan kalian tinggalkan doa. Misalnya teungoh na masalah, "Ya Allah, ya Tuhanku, bèk jadi bala, bèk jadi bala, bèk jadi itong gumpa, bèk jadi tiang gumpa, bèk jadi gumpa, ya Allah, bèk jadi gumpa, bèk jadi gumpa." Bèk jadi gumpa, ya Allah, lôn ban lôn meutunangan. Nyan awak nyang ka meutunangan. Awak nyang ban lahé aneuk, "Ya Allah, Tuhanku, bèk lé gumpa ilèe, bèk lé gumpa ilèe, aneuk lôn mantong ubit that." Jadi meunyoe tanyoe mandum tameudoa lagèe nyan kakak ibu, bisa saja bala itu diangkat kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Iji bèk tapreh doa tulak bala nyoe beujamaah. Meunyoe jamaah lam sithon sigoe, lheueh seumayang lakèe aju. Sebab geukheun lé Allah Taala, "Ud'uni astajib la." Peue nyang awak nyoe peureulèe lakèe, lôn jok. Kalian butuh, minta, saya berikan. Tapi ingat, nyoe peureulèe taingat, Kon mandum peue nyang galak até talakée geujok lé Allah Taala. Bék enteuk peue mantong. Iji meulakée nyoe bang kon, geukheun Allah Taala meunoe, "Ud'uni astajib lakum." Awak nyoe lakée bak lôn, lôn jok. Geujok lé Allah Taala sisuai ngon keuadaan tanyoe. Bék nyang hana sisuai ngon keuadaan tanyoe nyan nyang talakée. Contoh, nyoe keu contoh. Lakée aneuk ureuëng, lakée aneuk bagi ureuëng nyang gohlom meukawen. Nyang hana meukawen gohlom aneuk beuna item. Hai item, peue hana mampu Allah geujok? Mampu. Pakon cit hana geujok? Sayang Allah keu tanyoe. Allah dong guna keu aneuk saboh, guna keu aneuk saboh, ya Allah guna keu aneuk saboh, meunyoe hana inong nyang agam pih jeuet. Tanyoe agam. Meunyoe geujok aneuk lé Allah Taala meungandong, dia buet tanyoe gampông. Seungsara tanyoe, maka Allah hana geujok. Bukan maknanya ketika kita memohon kepada Allah, Allah tak memberikan tanda Allah itu benci kepada kita. Bukan. Inoe keuh salah kaprahnya ulée tanyoe sidroe mukmin. Brok sangka tanyoe keu Tuhan. Seolah-olah watée talakée bak Allah Taala, watée hana geujok nyan Tuhan hana sayang keu tanyoe. Kon. Peue cit tanda sayang maka hana geujok? Contoh, nyoe keu contoh, keu contoh lom. Nyoe taqribul lil fahmi bagah-bagah muphom. Aneuk tanyoe ban tamong SD mantong, umu 6 thon. Dilakée bak tanyoe bapak sepeda listrik besar. Tateupeue aneuk tanyoe hana mampu imé sepeda listrik. Ilakée bak tanyoe, "Ya bloe sepeda listrik, ya bloe sepeda listrik, awak nyang tadi na ya bloe lôn saboh, ya bloe lôn saboh." Iklik-klik. Hana tabloe. Pakon hana tabloe? Sayang tanyoe. Meunyoe tabloe, enteuk takot tanyoe, enteuk kon ipiôh lam dapu gob. Lam gamba gob jeuet keu ré. Tateupeue tanyoe nyoe hana bisa lom, meunyoe teukeudi rot bak nyan patah jaroe, patah gaki, hana tabloe. Watée hana tabloe Honda listrik keu aneuk nyang umu mantong ubit gohlom cocok ipaké watée nyan. Nyoe tanda sayang, tanda benci? Sayang. Tapi bak posisi aneuk beranggapan tanyoe benci keu aneuk. Lagée duek nan péng, dum jai péng, tak jai péng, Honda saboh nyang 4 juta, na iblôh, pih leulah ayah. Na sayang geutanyoe. Bak aneuk hana sayang, tapi tanyoe hana tanyoe tanda sayang. Contoh laén, contoh laén, jeuet mangat, jeuet mangat. Nyoe nyoe kon, nyoe nyoe nyoe. Geutanyoe na bak mangga atau bak mamplam muyueb ikeue rumoh. Ot noh. Bak mamplam muyueb, ot noh. Taduek bak teras. Beungoh takalon keu bak teras, tanyoe dari teras takalon na cicém tulo. Tulo, turi bak nyoe tulo, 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 tulur, tulur. Turi. Ha, tulo. Setiap paginya, sore dan siangnya membawa naleuen keunan ipeugok umpung. Ipeugok di umpung takalon, ipeugok umpung takalon. Taseumike tanyoe nyoe meunyoe inyoe ipeugok umpung, singoh watée na aneuk ipajoh lé mi atau icok lé aneuk miet. Supaya seulamat tulo nyoe, aneuk-aneuk tulo supaya seulamat kiban, tacok umpung taloh. Tujuan tanyoe taloh umpung supaya tulo ipeugét bak teumpat laén supaya seulamat aneuk. Tanyoe taloh tujuan tanyoe sayang keu tu. Watée tulo dikalon tanyoe taloh umpung jih, na dianggap tanyoe sayang keu tulo? Ha? Ancu dak buet keujam. Beungoh tamé iloh, seupôt tamé iloh. Mumpung. Padahai kalau seandainya tulo item seumike biôk mantong item seumike, untuk tanyoe peugöt lagée nyan supaya jih seulamat, aneuk-aneuk nyan jih seulamat, sungguh terima kasih tulo bak tanyoe. Lagée nyoe keuh bang tanyoe ngon Allah. Kalau seandainya permohonan kita belum dikabulkan oleh Allah Taala, peue nyang taharapkan belum tercapaikan, peue nyang tainginkan gohlom geubri lé Allah Taala, kalau keu seandainya tatem seumike biôk tentang kemauan Allah, sungguh terima kasih kita kepada Tuhan. Hana brok sangka tanyoe keu Allah. Sabab Allah nyang geujok nyan peue-peue nyang mungkin tapakék lé tanyoe. Itanyoe gohlom meukawen tameudoa beuna inong, hana inong, geuteupeue lé Allah. Nyoe, nyoe na inong ancu, cayée. Ancu. Hana geujok ilée. Lagée nyan jih. Peue mantong nyang talakée, peue mantong nyang taharapkan bak Allah Taala, sebenarnya Allah ingin memberi, tapi geupeuteun karena sayang kepada ta. Contoh nyoe malam nyoe. Talakée tanyoe beujeuet keu presiden. Mampu Allah geupeujeuet peue han? Mampu. Pakon cit hana geupeujeuet tanyoe keu presiden, Teungku? Sayang Tuhan keu tanyoe. Oh, Allah, beujeuet keu presiden, Allah, beujeuet keu presiden Jokowi hana paih, ya Allah, Jokowi hana paih, ya Allah. Awak Cina bèk tamong di keunoe, ya Allah, keunoe dua tuju keu lam Cina, beujeuet keu lôn keu presiden, beujeuet keu lôn keu presiden, beujeuet keu lôn keu presiden. Ya. Peue hana mampu Allah geupeugah? Mampu. Pakon cit hana geupeugah tanyoe lé Allah Taala keu presiden? Sayang. Meunyoe model-model tanyoe jeuet keu presiden jinoe bang, sungguh umpama geupeujeuet keu presiden, hana trok 15 uroe lam istana tanyoe. 13 uroe ipatong payah puwoe u gampông. Pungo tanyoe. Ha, tapike lagèe peue nyang ipike lé presiden. Menteri nyoe meulapor, menteri nyoe meulapor, kemudian kabit nyoe meulapor, nyoe meulapor, nyoe masalah hutang meulapor, masalah jih, masalah nyoe meulapor, BUMN meulapor. Nyoe tanyoe ka gana aju pikiran nyoe. Oh, geutanyoe aju bu-bu hana pajoh lé akai-akai gadoh. Ha, tapike. Maka jih kon, lakèe sesuatu bak Allah Taala nyan, kalau istilah tanyoe bahasa gata jih meunoe, beusadar pat posisi tanyoe. Geuh nyan jih. Tanyoe tapula capli 20 ba. Bèk talakèe bak Allah Taala ngon hasé capli nyan beumeuteumé Avanza, hai tem. Allah, dong ku capli ka kupula 20 bak, ya Allah, panen pun, ya Allah, panen pun beumeuteumé keu kubloe Avanza deh. Sibak siton beuteubiet 20 bak 20 ton. Sibak capli teubiet siton, pat imuboh lam tanoh. Hana mungkin. Jadi nyang mungkin-mungkin kan lakèe bak Allah Taala, nyang sesuai ngon keuadaan tanyoe. Lakèe mudah raseuki. Ya, Tuanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah. Ilôn ka hék kulakèe mudah raseuki, Teungku, tapi gasien ju lôn geujok lé Allah Taala. Ka hék kulakèe, nyang sijih hana tom meulakèe, tapi kaya ju geujok lé Allah Taala. Soe nyang geuteupeue lé Allah Taala jih mampu kaya, tanyoe hana mampu. Soe teupeue meunyoe geujok kaya bak tanyoe jinoe, kakak? Soe teupeue geujok kaya bak tanyoe jinoe, tameudoa, "Ya Allah, beukaya lôn, beukaya lôn, beukaya lôn, beukaya lôn." Imeukawen saboh teuk lagoe nyoe. Tanyoe hana sanggup lagoe nyoe meukawen saboh teuk daripada ilap neneng-neneng alang lam kama ini tanyoe. Geupeugasien, geupeuhana, tapi-tapi tanyoe. Leubeh gét hana daripada na, meunyoe nyan buet. Ci tanyong bak awak-awak ngon-ngon awak nyoe nyang kaya-kaya. Ci tanyong. Na mangat iteungeut malam watèe lakoe hana iwoe meusimalam? Ci tanyong. Keunong kacamata Ray-Ban saboh, moto HRV saboh, kemudian beurangkat, beungoh jak malam gohlom woe. Inoe hana mangat deungoe. Pat ipiôh kadang, pat ipiôh kadang, pat ipiôh, pat meusangkot bak janda toh kadang. Nyan pikiran. Ci kalon tanyoe. Nyang ureueng hana geujok lé Allah Taala, lhèe uroe gadôh lakoe, seuleuh jeuet tanyoe. Meuhujoh-hujoh ibabah nyoe teungoh di banda. Iwoe, iwoe, hana beudan. Ada cit hana inong laén nyang galak keu lakoe nyoe, ci tanyoe, tanyoe pih tindap mata nyoe galak nyoe. Ya kan? Hana teuma. Bèk tapike tanyoe ureueng kaya mangat. Ureueng kaya beranggapan gasien mangat. Sebab cit ka lagèe nyan jih, mata uroe di ateueh ulèe gob sabe takalon, hantom ateueh ulèe tanyoe. Ureueng pijuet ipeugah galak ureueng tumbon, ureueng tumbon ka saboh-saboh teuk nampak hai. Igalak mai jih beupijuet. Mangat lagèe badan kah tumbon pijuet. Kah mangat cit tumbon meurasa badan kah na makanan lam tuboh kah lagèe lôn meuapi-api, meuapi-api. Iji kah meunoe, meunoe, meunoe. Apa yang Allah berikan kepada kita, itulah yang terbaik menurut Allah untuk tanyoe. Lakèe mudah raseuki. Allah, Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn. Nyoe teuk insya Allah kalau sampaikan tentang lahé Nabi. Hana trép meubiôh lagèe nyan. Nyoe, nyoe ilèe. Dapat selesai nyoe ilèe. Nyan ya. Kalau lakèe Teungku hana mudah-mudah raseuki Teungku kiban Teungku. Nyoe kakak. Abang, raseuki nyoe kon cuman péng. Bèk teubayang nyoe raseuki péng, péng, péng. Kon nyan dong raseuki. Raseuki nyang paleng barôh itulah harta. Sehat raseuki. Ya kan? Kemudian tanyoe na aneuk raseuki, na lakoe raseuki, na inong tanyoe agam raseuki, na péng raseuki, Bék teubayang raseuki nyan péng, péng, péng mantong. Kon nyan. Kadang hana geujok raseuki péng lé Allah Taala, geujok sehat. Mangat udeb. Keupeue dak geujok tanyoe kaya, meunyoe bu han ék tapajoh lé? Peunyakét ban saboh alam ah. Asam urat na, asam lambung na, asam jéh na, asam jéh na. Taék Pajero Sport jak bak undangan pajoh bu ngon keureupuk. Ngon Pajero keureupuk. Aji keureupuk. Nyek, nyek, nyek. Itanyoe nyang tajak ngon Mio Soul nyang asap lagée asap keureuda pun. Trok bak undangan meugunong. Dumpeue na inan. Boh jengkol bak binéh nyoe, boh peutai intang nyoe, seulada di ateueh nyoe, pa manok di ateueh nyan. Daging bak binéh nyoe, sang-sang teukalon lé gob hana bisa ipajoh lé tangan. Tapi habéh siblah-blah tapeutrok. Sehat. Untuk apa diberikan harta banyak oleh Allah Taala, tidur malam kita tak nyenyak? Ramé syedara-syedara tanyoe nyang kaya tapi hana mangat teungeut malam. Banyak. Ha. Nyoe idéh gohlom teuleusai nyoe beko idéh ka reuloh. Kemudian nyoe moleh idéh teugadôh, ma moleh idéh nyan meusé idéh na nyoe. Kemudian nyoe awak keureuja tang nyoe gohlom cit geugaji. Bayangkan jih gohlom jih aspal jih teuga teugadôh. Kemudian nyoe tambak jih gohlom tabu gohlom jih banyak. Nyang malam teumidéh, teungeut hai idéh. Keupeue kaya, teungeut hana mangat. Itanyoe hana kaya, gohlom tapeuubah, ka mulai meukeujot-keujot. Mangat. Nyoe nikmat. Rezeki nyang paleng rayeuk inoe keuh. Ya kan? Igoe ateueh spring bed, hai teunteueng. Itanyoe teutilom Palembang, ateueh kasô Palembang, ya, duri Palembang, duri Palembang, kan? Ateueh kasô bulat-bulat, bulat-bulat, nyan, bulat-bulat, sakét-sakét rumoh, ya. Ateueh nyan nyan pi teumeu gadôh warna, ya, warna, warna, ya. Mangat teungoh. Nyan, nyan, jih. Kadang raseuki tanyoe hana, lakoe tanyoe na. Keupeue raseuki na, keu lakoe hana? Raseuki, lakoe raseuki. Kadang raseuki bidang péng tanyoe le, inong hana, kon na ngon-ngon tanyoe nyang ék moto, inong hana. Moto ék, inong tan. Itu nyang Supra Fit. Rayeuk jih ngon tanyoe. Juga Honda ada. Bak meunoe, meunoe, kakak ya. Kadang kureueng hareuta, aneuk ramé. Banyak anak kita. Orang kaya, mobil diék, rumoh meutingkat, aneuk hana. Itanyoe, rumoh biasa, aneuk lagée jinoe peugah. Padit mangat tadi. Bék tapike ramé aneuk hana teunang tanyoe. Walaupun palek-palek tanyoe gampông mita raseuki, meunyoe ramé aneuk mangat, aman tanyoe. Itanyoe meunyoe na aneuk, oh, mangat lam keuluwarga, babah nyoe riôh sabe. Ya kan? Turi, turi riôh. Nyoe bata tanyoe pun lé. Ha? Oh, karu sabe, karu, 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 karu. Kalau bahasa kamoe, riôh. Biôh-biôh peugah haba, biôh peugah haba. Teungoh tamagun aneuk mé-mé, bék na, bék na, keudong kuah kandeueng. Babah nyan meutu-meutu sabe. Teungoh tajok kupi lewat aneuk, baka plung-plung, baka plung-plung, teupok tameh aneuk abéh ulée ka. Mangat, nyang hana aneuk, nyang peugah haba. Iwoe, keutambah iwoe, iwoe, iwoe. Peue galai peh-peh tigo-go nyan. Hana. Kita nyoe mangat. Seumangat. Dah, lagée nyan jih. Makanya ibu-ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, doalah kita kepada Allah. Doa nyoe bak Allah Taala, doa. Mandum tanyoe tameulakée bak Allah Taala. Bék teuga. Ulôn Teungku hana seumayang, Teungku, meunyoe kumeulakée ék geujok lé Allah Taala, Teungku. Lakée ju ilée. Nyang penting lakée. Allah itu tak bersifat pendendam. Jangankan tanyoe yang mengakui adanya Tuhan, adanya Allah, ya. Bék tanyoe nyang mengakui adanya Allah. Ureuëng kafé nyang diseumah patong, nyang ilakée bak patong, tapi geujok lé Allah Taala. Apalagi kita. Berbeda tamarit ngon tasawuf nyoe. Nyoe kok noe ilée. Allah itu bersifat pendendam. Bék tanyoe bang ureuëng biasa lagée nyoe. Tahu kalian pencuri, pencuri, pencuri. Sekarang iplueng watée talét imeudoa cit pancuri. Geuteurimong lé Allah Taala, maka ilée pancuri hana teumeurok. Nah, mai nunggu beuseulamat dulu, beuseulamat dulu, ya Allah, beuseulamat dulu, ya Allah, beuseulamat, aneuk kubalek di gampông, ya Allah, aneuk kubalek di gampông. Selamat. Betapa banyak pencuri yang selamat. Allah terima doa mereka, apatah lagi kita. Maka meudoa bak Allah Taala. Beudôh di pertiga malam sigoe-goe. Urôk ie mata tanyoe, lakée amphon bak Allah Taala, lakée mudah raseuki lakoe tanyoe. Lakoe tanyoe jak keureuja, tanyoe nyang meudoa. Cit ka lagée nyan jih. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, apa yang Allah berikan itu yang terbaik untuk kita. Ilôn ureuëng hana, Teungku, cit memang hana, Teungku, meukarat, Teungku, nyang na breuh di rumoh, cuma butan, geuh nyoe kakak. Nyang ramé geukalon lé Rasulullah dalam surganya Allah di malam Mi'rajnya, tak lain gambaran orang-orang yang miskin yang banyak di sana. Orang yang miskin ketika hidup di dunia, redha dengan kemiskinan yang Allah berikan kepadanya sebagai ujian, maka orang miskin inilah yang kebanyakannya tinggal, yaitu di surganya Allah Subhanahu wa Taala. Watée geutamong lam nuraka, nyang ramé inong, nyang ramé agam, tapi kebanyakan daripada mereka itu adalah orang-orang kaya dan berpangkat dan berjabatan ketika hidup di dunia. Maka bisa pikir mangat that meuhareuta, ya? Tanyoe ureuëng hana, geupeuriksa lé malaikat singoh, geupeuriksa cit hana. Rumoh bantuan. Di bawah rumoh, tu di bawah, nyang taboh, nyang pih jok di desa awai. Pak jok péng, pak jok péng, péng na kadang kali rumoh, baru jok rumoh lewat. Tanoh, tanoh nyang keutepak rumoh nyang na. Laén, laén tu keupah tapi. Cit hana sapeue na, hana tu apa. Jadi, apa jadi? Tamong jinoe, peue dah. Kalau tanyoe kaya, bang, moto na bak tanyoe. Pak kajak moto. Kubloe. Ngon péng beuh kabloe. Ngon péng nyoe kubloe, ngon péng nyoe kubloe, moto nyan. Ai peue kacau? Ngon ho kami moto. Pak memang enan nyoe belum, kemudian nyoe tegok pada bantu nak kajak moto kan. Antum lakée bantu sombong kah, makanya antum lakée bantu kah? Ujung-ujung jih nyan mantong bak tapeutupat. Nabi yang paling lama hisabnya di akhirat nanti tak lain Nabi Sulaiman alaihissalam, karena beliau yang paling kaya. Nabi treb geuhisab lé Allah Taala, apatah lagi kita. Maka hana peuseunang that di ureuëng kaya. Leubeh bahagia tanyoe nyang hana kakak ilée di akhirat singoh. Maka inoe abang-abang lôn nyang kaya-kaya inoe di gampông bang hana peue tatusok bajée nyoe, mek, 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 gaya-gaya nyoe hana peue. Trok keudeh meulapoh-lapoh macam nyoe. Meutapih-tapih. Menjadi kiban jih Teungku, bék kaya-kaya nyoe Teungku. Awak nyoe iem ye. Teungoh kupeugah selamat awak nyoe. Teungoh kupulot leuek, abék nyoe tik ni. Nyoe kupaman di blah-blah ni. Dah ya. Mang kamoe nyang kaya Teungku keu hana harapan tamong syeuruga, kalau carông tapeutimang kaya tanyoe, tanyoe leubeh awai tamong syeuruga daripada nyang laén. Lagée nyan teuma leubeh awak-awak kaya. Kalian kaya itu untuk membantu fakir miskin. Kalian yang kaya untuk membantu rumah-rumah Allah yang ada di dunia ini. Tanyoe nyang kaya untuk tabantu pesantren-pesantren, mana meucit di gampông, raja di gampông, gab laén sama cit. Lagée nyan jih. Sebab singoh na peuet droe manusia nyang dakwa nyan meuawai-awai tamong lam syeuruga. Meuawai-awai. Maté syahid. Ureuëng nyang haji mabrur, kemudian orang kaya yang dermawan, ulama. Tapi ulama hana dakwa. Ulama asing-asing nyang geudong. Ulama nyoe kakak ibu dong ban bandum. Ulama, ulama dari dunia kon beliau mengalah sampai ke akhirat nanti. Maka ciri khas seorang ulama yaitu mengalah, mengalah dan selalu mengalah. Meunyoe hai keu mengalah, diragukan keulamaannya. Meunyoe bak bantuan beuawai jih, nyang bèk keu bak gaboh, nanti tanyong. Nyan. Ureuëng maté syahid dipeugah bak Haji Mabrur, "Lôn ilée tamong syeuruga." Kheun Haji Mabrur, "Hana isa lôn ilée." Kheun lé ureuëng kaya dermawan, watée nyan ureuëng kaya dermawan, "Awak ka bandua teulat, lôn ilée." Hanjeuet ikheun ni. Awak nyoe ék bisa ék haji keudeh u Meukah, mangat awak nyoe ék haji, aman di jalan, karena nyawöng lôn abéh lôn muprang untuk membela agama dia sehingga aman di jalan kalian. Meunyoe hana aman, ditimbak lé Israel, abéh awak ka. Hana trok awak nyoe awak ka. Oh, ikheun malée tiji, hana payah kah, hana kamoe jak awak nyan, kamoe jak awak laén, pokoknya kamoe trok keudeh. Kheun lé awak kaya dermawan, lôn ilée, lôn nyang bantu-bantu ureuëng awak nyan. Awak kah muprang awak nyan, lôn jok péng. Meunyoe hana lôn jok péng, pat kajok keudeueng. Meunyoe hana lôn jok péng, pat ngon aneuk beudé kabloe. Lôn jok péng awak nyan. Hana cit lôn ilée. Dakwa-dakwa watée nyan ibu lé meudakwa. Ulama kalon dong, deungon dong. Kalon, kalon keudeh, kalon keunoe, kalon keudeh, kalon keunoe. Geuleuh ulama na tu, turun malaikat Jibril. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Jibril. Teungoh peue? Teungoh dakwa Jibril. Dakwa peue? Meuawai-awai tamong syeuruga. Jadi, hana jadi awak nyoe, lôn ilée lôn peugah, peugah lé mati syahid. Lôn ilée tamong, jadi bila awak nyoe, peugah lôn ilée, hana penting. Peuamal kah? Sehingga kah merasa lebih dulu masuk surga dibandingkan yang lainnya? Lôn Jibril maté syahid, Jibril. Membela agama Allah, Jibril. Watée kumuprang dilée bak lôn bela agama Allah, lam babah lôn Allah, Allah, Allahu Akbar. Saya angkat yaitu kalimatul ulya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, untuk mempertahankan agama. Maté lôn Jibril. Teungoh gét kutak-tak kafé, kutak bak ulée keunong bak beutéh, kutak beutéh keunong bak teuôt, bak teuôt kutak keunong bak pai. Pokok jih maté awak nyan teungoh kutak-tak, icacok dari likot kuteupuk maté lôn. Maté lam padang, lam medan peperangan. Maté syahid. Orang yang mati syahid lebih dulu masuk surga Jibril dibandingkan yang lainnya. Lagée nyan. Kau peugah, peugah. Ulama peugah. Meunyoe ulama peugah, beuawai kah ngon ureuëng peugah? Nyoe ulama nyoe ho. Ulama tukang kheun, beuawai makah ngon ureuëng peugah. Kon lôn peugah lagée nyoe, nyan lagée nyan peugah lagée nyan, kon nyan hanjeuet kakah hanjeuet berarti. Ulama hanjeuet lé lôn, lôn. Lôn peugah awai na awai lôn peugah lé ulama lagée nyan. Meunyoe gata geupeugah lé ulama awai tamong syeuruga, hana adab gata tamong syeuruga mendahului orang yang mengatakannya. Kon nyan hanjeuet kakah hanjeuet. Itu mah. Kah beuh. Haji mabrur malaikat. Lôn peusapat biôh-biôh péng malaikat watée nyan lôn umrah, lôn haji malaikat. Lôn daftar 6 tahun saya peusapat péng biôh-biôh malaikat, lôn peuhaleue lam péng ngon péng nyang haleue. 6 thon lôn daftar malaikat. Kemudian lôn daftar lôn preh 17 thon, rak ijo aneuk mata baru ihôi lawat. Nyan jinoe kon lagée nyan daftar. Meuteumé lôn ék haji, malaikat haji mabrur, malaikat geuteurimong haji lôn Allah Taala, "Al-hajjul mabruru laisa jaza illal jannah." Hana balasan laén turong ék haji nyang mabrur, wahai Jibril, selain daripada surga, saya lebih dulu masuk surga dibandingkan mereka. Tahu kan? Ulama haji. Namanya ulama? Kan nanti kakak haji. Betul dengar? Atre. Kah? Saya orang kaya dermawan, ya Rasulullah. Allah titipkan harta kepada saya. Ah, nyan tu urat haji tu. Alhamdulillah, ya. Enggak, tak tulisan ni. Sumbangan dari jamaah dakwah untuk pembangunan masjid berjumlah 2.300.000 rupiah. 2.300.000 rupiah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan, ya Allah, nyang duek seudeukah malam nyoe deungon meubeureukat, deungon beureukat daripada peuingat uroe lahé Droeneuh, ya Rasulullah. Beugeupeusaho lé Allah ngon Droeneuh, ya Rasul, singoh dalam syurga-Nya Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Nyang hana jok. Nyang hana jok, ya Allah, beuneupeusaho ngon ureuëng nyang jok singoh di akhirat. Sebab ku hana jok, hana péng. Aneuk Aceh-Aceh awak tanyoe, aneuk-aneuk ureuëng Aceh nyoe hana nyang khreh, mandum gét akai. Mah hana peue tajok. Kreueh batée bisa tapéh, mang kreueh hana ho damé. Ya kan? Kerasnya batu itu bisa kita pukul, kita tokok-tokok, itu pecah dia. Mang kalau hana peue tapéh. Nyoe péng 10 ribée, rukok tan. Tajok keunoe beuawai nyoe. Ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kak, saya ini orang kaya dermawan, ya Rasul. Lôn geujok harta lé Allah Taala, lampôh sawét sekian puluh hektar, blang sekian puluh hektar. Kemudian danau, tanoh watée nyan le luwah, ya Rasulullah. Alah laôt na kubloe, meunyoe laôt, laôt, laôt kubloe, ya Rasulullah, memang banyak. Tapi, ya Rasul, saya tak memakai uang itu untuk pribadi saya sendiri. Pat na masjid lôn bantu. Pat na peureulée nyang keumarmar lôn jok. Kemudian hana lé meubiôh. Pat na pesantren-pesantren lôn bantu. Pat na dewan-dewan guru bak pesantren hana gaji lôn gaji. Pat nyang peureulée kitab lôn mita kitab. Pat na balai-balai pengajian na hadir lôn keunan. Lôn bantu, lôn bantu, lôn bantu. Saya pergunakan harta saya untuk berjuang fi sabilillah, untuk membela agama Allah. Jadi, geukheun lôn leubeh dilée tamong syeuruga dibandingkan nyang laén. Soe kheun? Ulama kheun. Ma beuawai ka ngon ulama? Kon hanjeuet ka hanjeuet. Hai, ulama, lalu tuan Jibril. Ngon izin Allah, gata ilée tamong syeuruga. Geukheun lé ulama watée nyan peue? Jibril. Malée that lôn Jibril kalau lôn dilée tamong lam syeuruga. Pakon? Lôn jeuet keu ulama nyoe Jibril bantuan deungon beureukat bantuan daripada ureuëng kaya nyang dermawan ini. Igeuhnyan peudong balée lôn, igeuhnyan nyang sumbang-sumbang tanoh nyang wakaf tanoh bak ulôn. Lôn jak u masjid mangat lôn ibadah, awaknyan tukang boh granit, awaknyan tukang boh marmar. Awaknyan nyang tukang cor, awaknyan tukang pasang lampu lam dayah, awaknyan tukang pasang lampu lam masjid, kemudian awaknyan tukang peubebas tanoh. Jeuet lôn keu abu, jeuet lôn keu abi, ramé murid lôn, karena fasilitas dia sediakan untuk saya di pesantren saya dulu. Kalaulah seandainya saya lebih dulu daripada dia, malée that até lôn, wahai Jibril. Mengalah ulama nyoe. Jadi, bah keu ureuëng kaya nyang dermawan ilée tamong syeuruga dibandingkan lôn. Lôn jeuet dudoe-dudoe teuk. Oke nyan. Orang kaya dermawan, na lôn Jibril. Leubeh dilée, enggak kalau kupeugah, na lôn ilée, na beutôi. Cit lôn ilée. Kalau mak umat syahid, oh lôn ilée, oh lôn ilée. Berangkat orang kaya dermawan lebih dulu masuk surga, di belakang itu disetor oleh ulama, baru kemudian mati syahid, kemudian baru haji yang mabrur. Nyoe bapak-bapak bantu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kita ke cerita dasar kita tadi, Sayyidina Ali pipih bak teumpat jih Nabi. Nabi keuneuk teubiet geukheun bak Abu Bakar, "Abu Bakar, na lôn tuan ya Rasulullah, kau bawa saya Abu Bakar." Kon na geumé Nabi lé Abu Bakar lam Gua Hira di Bukit Sur. Kon toe kota Meukah ngon Gua Hira nyan ibu kon toe, jiôh ngon tapak geujak Rasul teungoh malam. Demi untuk menyelamatkan diri ketika itu untuk mempertahankan agama Allah. Padahai Nabi tanyoe watée nyan meunyoe teukeudi geumeulakée bak Allah, kon jeuet, "Ya Allah, Tuhanku, awak kafé luwa koh takue saboh sakoe," kon jeuet. Tapi hana geumeulakée bak Allah Taala, pakon hana geumeulakée? Allah Taala ingin menampakkan kepada umat bahwa syariat dulu baru tawakal. Usaha dulu baru tawakal. Geuteubiet Nabi tanyoe geubuka pintoe, geucok anoe saboh. Kemudian geutipeuek ateueh ulée ureuëng kafé watée nyan. Tertidur semuanya. Teungeut mandum. Watée ka teungeut geubeudôh Nabi deungon Abu Bakar berangkat keluar. Jauh sudah Nabi berjalan, barulah mereka yang tertidur terbangun. Ha, beudôh, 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 baka beudôh, beudôh. Tu tamong, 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 tamong. Lagée nyan dibuka pintoe tamong lam kama Rasulullah. Ali, Ali dalam ka Muhammad. Sebab nyang paleng yo ureuëng kafé dua, sahabat Nabi. Engkaji, kalau Saidina Umar, abéh yo, abéh yo. Bahkan watée Umar ban tamong Islam, di ketika beliau ingin hijrah ke kota Madinah, Nabi meutom-meutom hijrah, Saidina Umar peugeukeun. Wah, kafé-kafé teungoh duek meukupi-kupi bak rumoh. Nyoe peureulée awak nyoe teupeue. Nyoe Umar keuneuk hijrah. Soe di antara awak nyoe ingin yatim aneuk di rumoh, cok linto Umar nyang likot nyan teuh. Model nyan cara, cara jih. Soe nyang mak jih keuneuk gadôh aneuk, soe nyang inong keuneuk janda, soe nyang na aneuk keuneuk yatim di rumoh, persilahkan kalian tunggu saya di belakang bukit itu. Hari ini Umar akan hijrah ke Madinah. Silakan. Awak nyan ban geudeungoe mantong, ban deungoe mantong haba Saidina Umar, ngon tidoe hana teu'oh. Ilikot, ah. Mau dekat, mau dekat, aku tak peduli. Umar bebas-bebas kan. Orang yang pertama, yue Nabi dan memohon kepada Nabi untuk mendakwahkan Islam secara terang-terangan, Saidina Umar, "Ya Rasul, nyang tamé agama nyang beutôi. Peue nyang tatakot, ya Rasul? Sebarkan secara terang-terangan. Jak bèk lé rumoh keu rumoh, meukeue-keue ju. Lôn dikeue gata, ya Rasul. Siôn bulèe gata, darah bak ulôn, ya Rasulullah. Persilahkan, ya Rasulullah." Lheueh nyan teuteurang dakwah di kota Mekah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, ya. Jadi Saidina Umar ketika itu Saidina Ali tidur, kemudian ketika itu Abu Bakar membawa Nabi masuk ke Gua Hira. Abang kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe teuceurita lahé Nabi tanyoe biôh. Dikatakan di dalam Kitab An-Ni'matul Kubra 'alal 'Alam itu karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Senada itu dengan apa yang disampaikan oleh Imam Abu Ja'far Al-Barzanji dalam kitab Al-Barzanji beliau, juga geukheun dalam kitab Sirah An-Nabawiyah. Inan kheun meunoe, Nabi tanyoe lahé, ibu bapak, bertepatan pada malam Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, bak saboh gampông disebut kampung kelahiran Nabi itu Kampung Ain. Peue nan gampông lahé Nabi tanyoe? Gampông Ain. Airash. Gampông lahé Nabi tanyoe disebut dengan Kampung Airash. Mana gok peugah kota Mekah tu, Bu? Itu benar juga. Jadi menurut pertanyaan, aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe woe dari TPA, tanyoe. Aneuk tanyoe woe dari TPA, tanyoe mak, tanyoe mak, pat lahé Nabi tanyoe, jawabannya kota Ayah, peue nan kampung tempat lahé Nabi tanyoe, jawabannya Kampung Airash. Kampung Airash itu berada dalam ruang lingkup tanah haram. Inan lahé Nabi tanyoe. Ibu bapak kaum bandum. Nabi tanyoe lahé bak watée nyan, ibu bapak, dalam keadaan tertelungkup, tertelungkup. Sebab meunoe, di ketika bak malam 12 Rabiul Awal, bertepatan pada malam Senin, Aminah tinggal seorang diri di rumah ketika itu. Abdul Muttalib lheueh meugreb bak malam Senin nyan geutamong lam Ka'bah geujak meudoa. Geumeudoa peue geumeudoa inan? Geumeulakée bak Allah Taala agar cucunya selamat dan menantunya juga selamat. Geutamong lam Ka'bah, geuteubiet Abdul Muttalib watée nyan, watée ka lahé Rasulullah ketika fajar meunyingsing. Inan baru geuteubiet. Panyang doa Abdul Muttalib. Lheueh meugreb geutamong geumeulakée, "Ya Allah, beuseulamat cucoe lôn, beuseulamat malém watée lôn, beuseulamat cucoe lôn, beuseulamat malém watée lôn, beuseulamat cucoe lôn." Nyang geumeulakée bak Allah Taala. Panyang, treb. Ha, itanyoe hana bisa treb lagée nyoe tameudoa. Nyoe ingat, abang. Nyoe adik-adik nyang teungku-teungku dek, apabila awak nyoe teungoh na geuyue meudoa baca Samadiyah, geuyue meudoa baca nyoe, nyan hana peupanyang-panyang dah. Anco gob. Sebab meunyoe gob panyang-panyang tameudoa hana gét cit. Jadi doa nyoe singkat-singkat tapi padat. Ilôn biasa treb lôn meudoa teungku, jeuet treb meudoa, dak pakat gob, keudroe nyoe lam kama na. Tatui ju. Meugreb, suboh piôh, ka meukuboh-kuboh i babah na piôh. Tapi meunyoe bak jamaah, hana beurét-rét that jih. Bék meuulang-ulang bak tok inan. Sebab nyang tukang peuamin nyan hana mandum timang uroe nyoe. Na nyang hana paih ulée cit inan, bu gohlom leueng. Soe keuneuk peuamin rét-rét. Bék ka tok-tok. Amin, ya Rabbal Alamin. Amin. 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 Meunyoe ka panyang kan, hana lé ya. Lé sampoe video tu. Bekat ni. Kau ya Rabbana juga. Na nyang teubak doa teungku dah. Nyan lheueh nyan tu pasti Rabbana. Lheueh nyan pasti Rabbana, pasti Rabbana. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allah, mak itambong dong. Keupahan apa pula? Ikot muka panyang tameudoa hana ikhlas lé kau amin. Jaroe ka teupai tu. Nyoe. Mata watèe amin. Amin. Meunyoe ka jaroe teupai hana lé nyang ka pasrah habéh, ijo-ijo hamba beuh. Ya. Amin. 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 Udah lagi. Cuma tanyoe beusingkat, padat. Nyoe kadang Teungku Imum geulakée tanyoe Teungku, Teungku nyang baca doa, Teungku keu lagu dari Teungku Imum go. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala tamon dua ilaha ila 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 mandum ka habéh-habéh mandum piôh. Hana payah ya Allah maghfir lana dzunubana tu bak lhèe goe ulang tiga pih. Meunyoe keuneuk tujoh goe sidroe tanyoe. Bèk na ramé. Bak nyoe ka trép-trép dah na lé. Itanyoe ibu sunat tapeuamin doa Teungku. Amin. Peue makna amin? Astajib atau istajib. Teurimong doa Teungku kamoe ya Allah. Meukabulkan doa Teungku kamoe ya Allah. Nyan makna amin. Amin. Bupanyang lé. Amin. Bèk deuh. Amin. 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 Nyan makna amin lagèe nyan pu. Tenang, aman. Teungku kamoe kuboh ya bah, mantong. Amin. Tenang pu, tenang, tenang. Pane geuteurimong lé Allah Taala. Wak hana geuteurimong doa teungku karena makmum jahanam biu. Ya, rupanya. Amin. Teurimong doa teungku kamoe ya Allah. Cuman tanyoe nyang sunat tapeuamin teungku, abang-abang, ibu-ibu, doa teungku nyang jeulaih geubaca doa. Sebab na seubahagian ureueng nyang baca doa, mok-mok doa kak-kak. Hana teupeue peue-peue lagèe. Na. Allahumma. Birahmatika ya arhamar rahimin. Nyan bèk lé amin. Pakon teungku? Hana sunat tapeuamin. Keujeuet, hana teupeue peue teungoh geulakèe. Kadang cit lakèe bu maté lé nyoe. Oh, nyan teungku brok sangka, nyan teungku nyoe masalah brok sangka, kon masalah jih, untuk hati-hati. Soe teupeue kadang. Bèk awak nyan pike teungku paih mandum. Lôn hati. Sama. Mok-mok doa, peue lakèe? Maté mandum, maté mandum, maté mandum. Ya, na utang lôn bak jih, Allah bubagah maté. Kalau ikut, amin. Teurimong doa teungku kamoe ya Allah. Geuteurimong lé Allah Taala. Wow, rumoh teusepak pintoe maté. Hana peue-peue ni. Meunyoe kai mok-mok doa lagèe nyan kiban teungku, balek keu tanyoe, "Ya Allah, lôn lakèe amphon, ya Allah." Hana peue-peue amin. Göt ka ancu doa kan. Doa keudroe tanyoe. Doa keudroe. Geuh nyan. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, dah ya. Ketika itu Aminah berdiri duduk di tempat tidur beliau, sedang Aminah memandang tiang rumah beliau. Ini detik pertama Aminah ingin dilahirkan, Rasulullah ingin dilahirkan oleh Siti Aminah. Ketika dipandang rumah beliau, tiang rumah, perlahan-lahan tiang rumah Aminah terbelah menjadi dua. Terbelah dua. Watèe ka teublah dua nyoe keu ibu bapak, tapi rumah tak roboh. Rumoh hana rhot. Teublah. Diteubiet keu dalam tiang nyan empat orang wanita istimewa yang Allah kirimkan untuk jeuet keu bidan Nabi Muhammad. Kalau lam riwayat Aminah Kubra Alam geukheun bidan Nabi peuet. Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Kalau lam kitab Al-Barzanji geukheun ngon suruh, ngon aneuk meutuwa apa nan jih ngon Siti Hawa. Assalamualaiki ya Aminah. Alaikissalam. Ka tusoe lôn Aminah. Hana, lôn nyoe Aminah Hawa, ibunda daripada umat manusia nyang na lam bumoe nyoe Aminah. Teukeupak Aminah. Oh, nek wa. Nek wa lagi. Aminah, betapa mulianya engkau, wahai Aminah. Allah pinjam rahimmu untuk diletakkan seorang penghulu alam di dalam rahim. Hana lé inong nyang paleng mulia seulaén gata, Aminah. Mulai dari lôn geupeugöt lé Allah Taala sampai kiamat terjadi, engkaulah ratunya para manusia itu. Alhamdulillah, Nek. Makasih. Sama-sama, Aminah. Geuduek Siti Hawa di samping kanan Aminah. Lheueh nyan teubiet teuma watèe nyan Siti Sarah. Siti Sarah tu, peurumoh Nabi Ibrahim, istri Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenapa istri Siti Sarah nyang jeuet keu bidan Nabi? Padahai na peurumoh nabi-nabi nyang laén nyang jeuet keu bidan Nabi tu nyan. Na peurumoh Nabi Yusuf, Zulaikha. Na peurumoh Nabi Ayub yang bernama Rahmah. Na peurumoh-peurumoh Nabi yang laén. Kenapa harus Siti Sarah, istri daripada Nabi Ibrahim? Kenapa beliau? Yang pertama alasannya, karena Nabi Muhammad keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua, ureueng inong nyang paleng sayang keu lakoe ibu bapak hana laén, yaitu Siti Sarah. Dubna sayang Siti Sarah kepada lakoe, trok até gobnyan, iteun até, geupeuteun até, geuyue meukawen lakoe gobnyan sidroe teuk. Itu ka geuyue. Enteuk bèk teubayang tanyoe, lôn sayang cit keu lakoe teungku, pakon hana lôn. Meunyoe nyoe geukheun lam riwayat. Trok geupeuteun até Siti Sarah nyoe untuk yue meukawen Ibrahim ngon ureueng laén. Kon yue mantong, bahkan ikhlas karena Allah memerintahkan suaminya untuk menikah satu lagi. Itanyoe kakak ibu, berani yue? Itanyoe bék taju, ban reuncana ka potong bebek ansang nyoe. Ya kan? Jadi pakon inong lôn Teungku hana sama lagée inong Nabi Ibrahim Teungku? Karena tanyoe bang kon lagée Nabi Ibrahim. Nyan toh jawaban. Nabi Ibrahim watée geuyue lé Siti Sarah meukawen, na geutem ju? Ha, meunyoe tanyoe, gohlom geuyue cit ka tatem. Nyan toh beda. Teungoh duek-duek watée nyan kheun lé Siti Sarah, "Bang Him, nyoe bahasa tanyoe. Kawinlah kau satu lagi, Bang. Kutengok Bang termenung setiap harinya. Kawinlah kau satu lagi, Bang." Kheun Nabi Ibrahim, "Sarah, cukup kau sebagai istriku, Sarah. Bang Him, kawin, Bang." Ka jeuet kah dong, Bang, kawin. Kon ka jeuet kah, Bang, Bang meukawen apa tu? Meukeupeu ka paksa that lôn meukawen, Bang meukawen apa tu? Bukankah abang membutuhkan anak untuk menyambung tongkat estafet abang sebagai rasul nanti di kemudian hari? Bang kawin, Bang kawin, Bang kawin, Bang, Bang kawin, Bang. Geupaksa lé Siti Sarah. Bék Sarah, Bang kawin. Kheun lé Nabi Ibrahim, "Kalau benar kau ikhlas karena Allah memerintahkan aku menikah satu lagi, Sarah, kau yang cari istri untuk aku." Oke, Bang. Geumita lé Siti Sarah. Meurumpok watée nyan Siti Hajar. "Hajar, na lôn makcik, kah ka tem meukawen ngon lakoe makcik?" "Meukawen kiban makcik?" "Meukawen biet-biet." "Ka meukawen pura-pura, maté mangga." "Mang, meukawen ngon lakoe makcik, jeuet makcik, meunyoe hana jeuet, hana kupeugah kah?" "Ma makcik kiban?" "Dua-dua tanyoe inan, na habéh dua-dua tanyoe inan." "Oh, jeuet meunan, jeuet." "Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Pajan makcik?" "Jinoe ju." "Ka jeuet." Yang tukang rias pengantin ketika itu, pengantin Hajar siapa? Siti Sarah. Peurumoh tuha tukang rias pengantin. Kamboh jeulak, kamboh nyoe, kamboh hibur, hibur. Termasuklah pada ketika itu dipasangnya subang bak Siti, sigohlom nyan gohlom na subang. Geupasang subang bak Siti Hajar watée nyan. Keupeue? Supaya cantik nampaknya. Ni kau pakai ini Sarah, ini pakai kau Hajar, pakai subang Hajar. Supaya cantik nampak kau dilihat Bang Him nanti di kamar. Ah. Pakai. Seubeutôi jih subang nyan keupeue bak ureueng inong? Hana peureulée. Ureueng inong pakai jilbab teucok kabeh. Ternyata fungsi subang supaya lagak watée lam gamba, kalau lé lakoe bék pukong lagée TI. Geuh nyan. Di kalau inong tanyoe nyang na subang lagée TI. Oh. Itanyoe nyang kadang subang habéh ipubloe ibu. Mui pulang lagi. Peugah mutang tu inoe, kalau cucu-cucu hana pulang-pulang tu. Dan jeulamé boleh pulang tu. Ban teupeugöt. Meuteumbeutôi tanyoe lakoe kon beusadar. Kana biôh tagantoe ju. Nyoe bék tagantoe nyang laén, jeulamé nyang lé tacok na tapulang lé. Nyoe singoh nyoe teukeudi na raseuki apa gantoe ju, sayang tanyoe inong tanyoe. Nyoe tasewa pembantu lagée inong tanyoe keureuja hai tasewa. 12 juta sibuleuen hai tem. Trok beumanok khom yak pina. Na tapi inong tanyoe ujoe kalon uroe malam keureuja. 20, 10 manyam. Ngon 10 manyam si umu udeb ibu. Sayang. Nyan pih ka tacok pulang. Na tapulang-pulang trok jinoe. Ibu-ibu woe inoe deuek nyan ju lakée. Oke, nyan hana jeulaih. Meuninggai teungoh hana peue-peue inoe. Tapi meunyoe sayang tanyoe keu lakoe ibu, peuidin ju. Kiban buku nyoe, yue lakée nyoe, peuidin, meubalek pikeran nyoe, ibu mai lam langan tu. Ya, dah. Tadi dah nikah dengan Siti Hajar. Lahé bak watée nyan Nabi Ismail. Hana treb lheueh nyan, Allah karuniakan kepada Sarah seorang anak yang bernama Nabi Ismail peulé. Meukai peulé laju. Nabi Ishak, Siti Hajar Nabi Ismail, bak Siti Sarah lahé Nabi Ishak. Lagée nyan. Dah ya? Ka, tamong Siti Sarah duduk di samping kanan. Tamong Siti Asiah. Siti Asiah itu siapa? Istri Fir'aun. Kenapa istri Fir'aun bisa menjadi bidan Rasulullah? Walaupun Asiah itu istri Fir'aun, tapi Asiah tak pernah sekalipun dapat disentuh oleh Fir'aun laknatillah alaih. Hantom pernah. Sebab gini. Watée Fir'aun jitamong lam kama, Asiah lam kama, tapi Allah tutup pandangan Fir'aun untuk kalon Asiah. Asiah ibadah até nyan. Tapi geukalon, ikalon lé Fir'aun watée nyan, na Asiah laén lom geupeugah lé Allah Taala, Asiah rakitan nyan. Dari syaitan. Ngon Asiah nyan keu Fir'aun ié. Asiah nyan até. Asiah nyan geupeugah Asiah laén lé Allah Taala, yaitu syaitan. Maka jih lam riwayat tabaca, Fir'aun watée iéh ngon Asiah, simalam iéh ngon Asiah, 44 uroe Fir'aun deumam. Sakét. Ngon syaitan taéh, paham sakét? Meungon inong tanyoe nyang jareueng manoe pih deumam cit tanyoe. Nyoe ngon syaitan éh. Maka Fir'aun jareueng tamong lam kama. Lagée nyan, Asiah jih ibadah-ibadah sidroe nyan. Ngon Asiah nyoe keu Fir'aun, hai keupeue nyan syaitan, ma Fir'aun. Sama mandum bak jih batée-batée pih ureueng. Nah ya, Fir'aun. Orang yang berhasil menyembunyikan keimanannya dalam istana Fir'aun itu dua, tapi satu terbongkar. Dua, Siti Asiah ngon Siti Masyitah. Masyitah dudoe terbongkar. Nyang dudoe icroh lé Fir'aun digoreng, dicrus, crus, crus, dicroh. Croh, croh. Tahu-tahu croh, crus. Digoreng. Empat ketika itu, Asiah, suaminya, anak berusia 7 tahun, dan usia 8 bulan satu orang. Nyang icroh tiga ngon Fir'aun, ngon Asiah, ngon Masyitah watée nyan. Direbus, walaupun minyak yang masak, minyak yang mendidih di depannya, tapi Masyitah tak meninggalkan keyakinannya, tak meninggalkan keyakinannya. Nyoe kuatnya keyakinan yang mantap yang dalam batin, yaitu Masyitah dan suaminya. Mati di depan. Geutanyoe kakak dua uroe teuk daju teubiet. Ék tapeuteun agama tanyoe kakak ngon daju. Pulang pike bak tanyoe nyoe. Daju nyan watée tron mata teutôp siblah. Ijih singoh soe nyang seutôt ijok ruti, nyang hana seutôt jih ipoh maté. Geutanyoe singoh peue taseutôt jih peue maté. Deuk tanyoe watée nyan ibu bapak 40 tahun, na 4 tahun, na nyang peugah 40 thon. Lapar kita 40 tahun. Na nyang peugah watée nyan ibu bapak kita kurus, kemudian diberikan roti kepada kita, diberikan nyoe, diberikan makanan supaya taikot jih. Lam keuadaan deuk, ék tapeuteun hana taikot jih tapajoh roti. Bukti ka lheueh nyata jinoe abang lôn tuan ban bandum. Sigohlom tron daju Allah geu-ujoe tanyoe ngon péng caleg, ék ka teun? Dub hana deuk tasampôh péng caleg, apalagi nyoe. Nyoe pih ék gubernur. Ingat-ingat. Besar kemungkinan tak akan selamat kita daripada Dajjal nanti. Nyoe kon awak nyoe mantong lôn ati malam. Lôn ati. Tapi péng caleg alhamdulillah hana, hana. Dah ya. Tapi diundang lé caleg ijok péng jih. Ha, kena. Tapi untuk dok, makanya nyoe keu bukti bang. Allah teungoh geuujoe tanyoe. Dub hana deuk tanyoe. 200, 300 tasampôh, apalagi teungoh 40 tahun kita merasa lapar. Ketika nanti Dajjal memberikan roti, akan kita tinggalkan agama. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Masyitah, ya, tukang seugot u aneuk Fir'aun. Teungoh seugot-seugot u aneuk Fir'aun, aneuk Fir'aun keuribu janeng. Diputik u, subhanallah, lé Masyitah. Tahu anak Fir'aun. Masyitah, siapa Allah itu? Allah nyan Tuhan lôn. Oh, berarti kah hana kapatéh ayah lôn Tuhan kah? Ayah kah kon Tuhan, manusia. Pokok Tuhan mak ayah kah ureueng ayah kah. Khianat kau Masyitah, hana balah guna kah Masyitah. Dumnan geujok raseuki kah lé ayah lôn, geujok keureuja kah lé ayah lôn. Ayahku yang memberikan engkau fasilitas kehidupan. Eh, anak Fir'aun, dengar baik-baik. Yang memberikan fasilitas hidup kepadaku Allah Ta'ala, tapi melalui ayahmu. Yang memberikan makan kepada kami sekeluarga Allah melalui ayahmu. Yang jok umpeuen Fir'aun Allah jih. Meuilak dan Fir'aun, ya hui Fir'aun até. Yahun, yahun, gitu. Ternyata Masyitah ayah punya Tuhan selain ayah, ya. Siapa Tuhannya? Dia katakan Allah. Siapa Allah? Bapak kututoe ayah lôn, Tuhan lôn ayah. Panggil Masyitah, panggil, panggil, panggil Masyitah. Dipanggillah Masyitah ketika itu. Duduk. Aneuk, lakoe. Masyitah. Saya Fir'aun. Apa benar berita yang baru kudengar tadi? Berita apa itu, Om? Bahwa kau punya Tuhan selain aku, betul? Betul. Dari pajan maka na Tuhan seulaén lôn na? Dari pajan tu? Pakon hana kapeugah-peugah? Hana kau tanya. Abang dah tinggal. Mana pada tanya, pada peugah. Kah tobat Masitah, kah peugah lôn Tuhan, seulamat kah, meunyoe hana maté kah Masitah, nyoe kupike kah meunyoe kon kah Masitah, hana kutanyong lé, kukuboh juga. Firman, lebih baik nyawa melayang daripada akidah tergadaikan. Lebih baik saya mati daripada akidah saya batal. Keuchik ulée kah Masitah, ban debu berarti ya. Pengawal, ambil kuali besar, masukkan minyak, udeb apui. Gét, ditroh keu watée nyan Fir'aun, watée nyan Masitah, seluruh keluarganya. Bak mempertahankan agama kakak, mempertahankan akidah. Mampu kita nanti, apakah mampu? Nyoe pulang pike bak tanyoe maséng-maséng, bang. Lôn rasi malam nyoe. Kon makna jih lôn dong inoe malam nyoe ka leubeh that lôn ngon awak nyoe, han, tanyoe sama, kakak sama awak. Hana leubeh saling membutuhkan. Lôn peureulée keu awak nyoe, awak nyoe peureulée keu lôn. Sama tanyoe malam nyoe hana nyang leubeh. Keucuali gurée-gurée tanyoe, abu-abu tanyoe nyang leubeh. Tanyoe sama. Oh, hana sama Teungku, Teungku dakwah malam nyoe kamoe nyang deungoe Teungku. Lôn dakwah nyoe bisa lôn dakwah kareuna awak nyoe. Meunyoe hana awak nyoe lôn dakwah inoe lagée nyoe, seulamat lôn. Kaum muslimin dan muslimat, marilah kita taat kepada Allah. Ureuëng meusidroe tan. Lewat ju keuci. Telepon ju ketua pemuda, ketua pemuda, aneuk muda meupeuek rot, nyang tak ilap ka Teungku Ismail. Talom jadi tu. Kena. Dan awak nyoe lagée nyan cit butuh lôn. Di teuka di hana lôn dong, mungkin lagée nyoe, seulamat kau nyoe. Tadi boh moto ambulan tu. Payah tamé ke dia Zainal Abidin. Lagée nyan, saling membutuhkan. Hana nyang leubeh, lôn sama. Sanggupkah kita mempertahankan akidah nyoe kakak ibu? Sabab ukeue nyoe singoh nyang peuhanco Islam kon ureuëng laén. Nyang peuhanco agama di Aceh nyoe singoh ibu bapak nyang keu aneuk-aneuk geutanyoe. Apabila tanyoe hana siap jinoe, tanyoe hana siap jinoe, hana tadidik aneuk di bidang agama, sama artinya kita membesarkan anak-anak yang akan menghancurkan agama di Aceh ini sendiri. Padit ramé aneuk ureuëng Aceh nyang teunak ulama Aceh jinoe, bang. Betapa banyak orang-orang nyang hana teubeutôi jih sepele dak urusan. Tanyoe hana sependapat dengan ulama itu, ya hana masalah. Makanya adik-adik dan tuan-tuan bandum, di ketika ulama mulai kalian caci, maka itu sudah menjadi racun bagi kalian, akan kalian pertanggungjawabkan di hadapan Allah nantinya. Meunyoe model-model kamoe nyoe, awak nyoe peugah nyan hana keuhai. Mungkin kadang hana rai tak ada syai. Tapi kalau ulama-ulama, orang-orang yang memang dekat dengan Allah itu yang kalian katakan sesat macam gajah muda, ai nyoe ibu bapak dan bandum. Makanya kakak-kakak, tergantung jinoe. Seulamat ngon hana seulamat agama 23 thon ukeue, tergantung bak awak nyoe ureuëng chik jinoe. Tergantung bak awak nyoe. Apabila kalian didik anak kalian sekarang di bidang agama, sikula hana awak nyoe peupré, tetap lanjut. Itu sama artinya kalian sedang menciptakan benteng-benteng agama di masa yang akan datang. Anak kalian yang akan menjadi benteng utama nantinya. Tapi kalau tidak, aneuk tanyoe malam hôi teubiet, teubiet uroe hôi jak ijak, sikula boh ijak boh hana, jak beuet boh ijak boh hana. Itu sama artinya kita sedang membesarkan orang-orang yang menghancurkan agama di masa yang akan datang. Sebab nyang poh ureuëng Aceh bang, lagée keu lé ureuëng tuha tanyoe dilée, kon ureuëng laén, tanyoe ureuëng Aceh. Nyang hina ureuëng Aceh kon ureuëng laén, tetap ureuëng Aceh. Nyang peuhanco agama di Aceh juga orang Aceh. Tinggai bak tanyoe jinoe bapak. Kon ho, nyang teungoh pikir lagi awak. Nyoe ho cerita nyoe nyoe. Istri Fir'aun. Kamoe istri Fir'aun duek di likot Aminah. Kemudian teubiet nyang dudoe. Nyang dudoe nyoe toh Siti Maryam, bahkan Aminah geukheun meunoe, "Tak ada wanita yang paling cantik selain yang terakhir ini. Bahkan cahayanya lebih terang daripada yang tiga pertama tadi." Nyoe nyang paling lagak toh Siti Maryam, ibunda Nabi Isa alaihissalam. Duduklah Siti Maryam di depan Aminah. Empat penjuru angin. Empat arah penjuru angin geujaga watée nyan. Nabi, mak Nabi lé Allah Taala. Ngon, wie, keu, likot geujaga lé Allah Taala. Dari siapa Allah jaga? Dari syaitan yang bernama Ummu Sabiyan. Sabab Ummu Sabiyan nyan jipat na ureuëng meulahirkan jih na. Jak peugah-peugah nyan. Maka ina aneuk miet tu kadang-kadang tu lé meulahé imo ju. Nyan soe mo, pakon imo? Itok pusat ilé Ummu Sabiyan. Maka ya aneuk ban lahé imo. Up lahé, tubuh itu ka ai keu lam ni, ka mulai. Ya, gini, gini. Nyang nyambung ni. Nyang Ummu Sabiyan. Tapi Ummu Sabiyan, watée lahé Nabi tanyoe, jangankan di dalam rumoh Nabi, lam pekarangan kota Mekah tak dapat dia masuk. Pakon? Karena pekarangan kota Mekah ketika itu dijaga oleh malaikat Allah Subhanahu wa Taala. Bah lagée geupeugah bunoe peue, di ketika malaikat Jibril naik ke langit, di alam malakut Allah memberikan pengumuman melalui Jibril. Seluruh malaikat nyang na di alam malakut turun ke permukaan bumi. Nyang na di alam lahut, yaitu alam jabarut, alam ketuhanan, juga diumumkan oleh malaikat Jibril untuk turun semuanya. Sebab Nabi nyoe na lhée boh alam, kakak ibu dan bandum. Alam dunia, alam malakut, alam jabarut. Nyoe bak malam Isra wal Mi'raj Nabi. Alam dunia pat? Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Nyoe alam dunia, lagée alam fisika, alam tanyoe jinoe. Dari langit pertama sampai Sidratil Muntaha itu alam malakut. Dari Sidratil Muntaha sampai Arasy Kursi itu alam lahut, alam ketuhanan. Jadi malaikat hana bisa ék ilée. Malaikat Jibril nyang bisa tron alam dunia dengan alam malakut, sementara alam jabarut malaikat Jibril tak bisa tembus. Maka watée trok Nabi bak Sidratil Muntaha, watée trok Nabi bak Sidratil Muntaha, ya, malaikat Jibril memerintahkan Nabi maju ke depan. "Ot noe seutia lôn Muhammad. Akan na malaikat laén nyang membawa gata dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Taala." "Pakon ot noe Jibril?" "Ot noe alam lôn, ya Rasulullah. Bila saya ék watée lom, saya akan terbakar dengan cahaya." Malaikat yang di alam malakut tak pernah naik ke atas. Malaikat yang di atas tak pernah turun ke permukaan, ke alam malakut dan ke alam dunia. Kecuali baru tron malaikat nyang na di alam malakut, alam jabarut, ibu bapak keunoe u permukaan bumoe bertepatan. Pertama, bak malam lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, di malam wafatnya baginda Nabi untuk menjemput roh Saidina, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inan nyang na trok. Lah, na trok laén. Maka jih dong malaikat nyan ibu bapak dipageue kota Mekah, geupageue, geutanyoe dong rapat. Maka watée nyan syaitan keuneuk tamong hana pat tamong, hana pat tamong. Diputa rot noe malaikat, puta rot deh malaikat, keuneuk ka puta-puta, pih jumoh kan tu. Payah geuté syaitan. Payah geuté. Maka jih malaikat watée nyan menyambut kelahiran Nabi, berdiri semuanya, berdiri. Maka jih tanyoe watée seulaweuet Badar nyan tanyoe berdiri. Tapeutrôn aneuk bai, kon na watée baca beursanji, inoe na? Na. Watée baca, "Ya Nabi, salam," dong. Na. Pakon tadong? Peue tapeumulia aneuk, ah? Oh, peue tapeumulia aneuk manyak, eh? Ada yang jadi ureueng tu, ha? Tapi pancuri tuju. Tak dong mah bak awai nyoe. Tapi peue cit tadong nyan ibu bapak tapeumulia, tafakhur karena malaikat berdiri menyambut kelahiran Rasulullah. Maka idong watée nyan, ya, mahal qiyam bak al-Barzanji nyan. Ya Nabi, salam. Baru tamé, tanyoe keuneuk jak peucicak bak gurée-gurée tanyoe tapeucicak. Keupeue tapeucicak bak awai nyan? Tapeucicak bak gurée-gurée tanyoe watée nyan ibu bapak bagai nyan, karena tapeucicak bak ureueng nyang teungoh peumulia lahé Nabi, mengambil berkah supaya anak kita nantinya yaitu mengikuti syariat Nabi dengan sempurna. Gini. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah detik-detik Aminah ingin melahirkan ketika itu, dibalutlah tubuh Aminah oleh cahaya. Nyoe kalau bukan dalam kitab An-Ni'matul Kubra Alal Alam, dibalutlah tubuh Aminah dengan cahaya yang begitu terang sampai-sampai Aminah tak menengok lagi siapa di depan beliau, di samping dan di belakang beliau. Geupeubalek keu geupeurubah badan geuh nyan di ateueh Siti Asiah. Siti Asiah merangkul Aminah. Ketika itulah proses pembedahan Siti Aminah dilakukan oleh empat orang wanita istimewa ini. Ha, meunan. Geuplah saboh riwayat peugah ibu bapak, geuplah sebelah lambung Aminah nyang kiri, na nyang peugah nyang kanan. Sebab mandum nabi lahé hana normal. Mandum operasi. Cuman nabi-nabi nyang laén operasi melalui nyoe. Di bawah nyoe, rot nyoe. Operasi sesar. Cuma malaikat bukan operasi. Bila, oh, kon malaikat pun aja, ha? Engkau awak nyan. Mana? Lah, jadi, kalau nabi tanyoe na nyang peugah rot neun, na nyang peugah rot wie. Meunan lheueh nyan ibu bapak geucok Nabi geupeuduek lé Siti Asiah, Siti Maryam ke samping kanan, barulah ketika hilang cahaya daripada pandangan Siti Aminah, didapatilah Aminah ketika itu Nabi Muhammad sedang tertidur. Na nyang peugah meunoe, kalau dalam kitab An-Ni'matul Kubra Alal Alam, lôn kalon aneuk lôn bak sampéng ulôn, terbatung dengan sutra yang putih, diletakkan sutra yang hijau, lam keadaan bersujud mengangkat dari telunjuknya ke atas. Na riwayat laén peugah, Nabi aneuk lôn lahé lôn kalon dalam keadaan meugom, nyoe lam peugah beureusanji. Na meugom, menengadah kepalanya ke atas seraya mengucapkan, peue geukheun lé Nabi ucapan pertama, "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Itu ucapan pertama yang keluar daripada lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau melihat dunia yang fana ini. Nabi, kakak abang, sudah mulai berbicara di ketika beliau dilahirkan. Ada beberapa orang anak-anak yang memang dilahirkan sudah bisa berbicara, termasuk Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam, kemudian saksi Nabi Yusuf, kemudian saksi teman daripada Juraij bernama Jarjis yang difitnah oleh seorang wanita yang hana gét akai watée nyan ibu bapak, yaitu dibuktikan dengan anaknya itu dapat berbicara. Juraij itu seorang pemuda yang begitu taat bak Allah Taala. Nyoe jeuet keu contoh bagi tanyoe bang, kakak adik droe ban mandum. Sekalipun ilmu kita tinggi, ibunda jangan kalian main lah. Mak, bék puayang-puayang sagai. Nyoe wab hana geujaweueb ucapan daripada seorang ibu, weueh até mak, Allah berikan bala kepada Juraij ketika itu. Padahal Juraij itu sidroe aneuk muda yang begitu taat bak Allah Taala. Sampai-sampai gobnyan dari rumoh geuminah, geupeugöt bilék saboh, geupeugöt teumpat, yaitu bak teumpat asing, terasing daripada orang banyak. Di sana beliau taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Suatu ketika, bak saboh masa kakak ibu droe ban bandum, ibunya datang menjenguk, yaitu Juraij. Hana geutulak pintoe, geuhôi Juraij dari luwa. "Juraij, mak di luwa neuh." Watée nyan Juraij sedang solat, sedang solat sunat. Omong batin Juraij lam até watée nyan, "Ya Allah, seumayang lôn keu mak lôn, mak lôn keu seumayang lôn. Meunyoe lôn teuôt mak lôn bateue seumayang lôn, nyoe lanjut seumayang lôn teuôt até mak lôn, ya Allah. Toh rayeuk seumayang lôn ngon mak lôn, ya Allah, toh rayeuk seumayang lôn ngon mak lôn. Ah, bah ku seumayang ju ilée." Seumayang Juraij, pulang ibundanya. Singoh trok lom mak, hôi lom. Juraij pih teungoh seumayang. Cit ibadah sabe. Ibadah sabe. Akhirnya ibu bapak pulang lagi ibundanya, mak uroe keu lhée sampai lagi ibunda. "Juraij, mak udah trok na, mak udah sampai na." Juga Juraij sedang solat ketika itu. Bak uroe nyang keu lhée nyoe keuh meunyum bak até mak, weueh até watée nyan. Neuh, 3 hari mak datang kepadamu na. Kupanggil namamu di balik pintu, tapi sekalipun kau tak menjawabnya. Hék that lôn peulahé gata meutuwah, hék that bak lôn jaga gata meutuwah. Dubnoe lôn jak seutôt kah, seubeutôi kah seutôt lôn, tapi lôn jak seutôt kah hana kah seuôt. Ya Allah, weueh that até lôn bak aneuk lôn, ya Allah. Neupeudeuh dali weueh até lôn bak aneuk lôn, ya Allah. Akhirnya ibundanya pulang ketika itu dengan weueh até. Juraij ketika itu ibadah-ibadah. Tahun berganti tahun, masa berganti masa. Bak watée nyan nama Juraij dikenal di seluruh watée nyan seluruh penjuru kota. Ada seorang pemuda yang begitu taat kepada Allah, doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bak watée Allah ingin menampakkan kekuasaannya ngon teubak weueh até mak. Inan teungoh gob marit-marit, teungoh gob peugah-peugah tentang Juraij, tentang Juraij yang mana dia taat kepada Allah, doanya diijabah. Na sidroe ureuëng inong watée nyan begitu cantik, tapi sayang, rupanya cantik, tapi batinnya tak secantik rupa yang Allah titipkan kepadanya. Nyoe na sidroe ureuëng inong, hana ureuëng inong nyoe gampông tanyoe nyoe. Ureuëng inong nyang model lagée nyoe bapak, lakoe gob, lakoe jih. Na inong? Hana. Meunyoe na pih hana ju. Adak beuna pih hana ju. Wanita bayaran. Kheun lé ureuëng inong nyan watée nyan bak keulampe keudeh nyan. Juraij nyan hana taat bak Allah Taala. Dia mampu taat sebelum dia melihat wajah cantikku. Apabila dia bertemu denganku, kuyakin ibadahnya akan kalah dengan kecantikanku. Kheun lé awak-awak gampông watée, "Oh, hana peue ka ujoe Juraij, kon tipe-tipe kamoe." Tak tanda, Bu, kalon Juraij. Tak tanda. Tikrek lôn peugah haba, anco Juraij. Ah, coba lah. Tak tanda watée nyan ibu bapak tuan ban bandum, berangkat perempuan ini ke tempat ibadah Juraij. Juraij pih teungoh zikir. ilaha illallah. Hana geutok pintoe lé, kudak jih pintoe. Peugah nyoe, peugah jih, "Bang Yis, Bang Yis." Hana peduli. Akhirnya ibu digoda oleh wanita ini, "Maaf, maaf, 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 lôn peugah nyoe gata, di ka kutok." Sampai sehelai benang pun tak terdapat lagi pada wanita ini untuk menampakkan auratnya kepada Juraij. Tapi Juraij sedikit pun tak terpengaruh. Allah Tuhan. Allah. Ijak mah tu. Allah. Nyan Juraij, meunyoe tanyoe. Habis. Ngo-ngo até, até, ngo-ngo tanyoe até. Akhirnya ibu bapak karena malu, inong nyoe bunoe karena malée, hana item Juraij, ibeudôh ureueng inong nyoe cok bajée, teubiet, kemudian berangkat meurumpok awak rabe kaméng. Nyoe nyang model tanyoe. Ipakat, item yue. Manangka nyoe kaméng ikalon, ikalon manyan, mako hana itôp bagai. Dia berzina ketika itu. Hamil. Ketika hamil, ibu bapak, meunan aneuk nyan lahé, dipeutenteng di bansaboh alam nyan. Nyoe bak patai-patai, nyoe keuh nyoe aneuk Juraij, nyang awak nyoe peugah Juraij nyan taat bak Allah, nyoe buet Juraij nyoe. Ka lahé. Beungéh awak gampông watée nyan cok kayée, cok nyoe, cok parang, cok tombak ketika itu datang ke rumah Juraij. Buka pintu secara paksa. Juraij ketika itu sedang sholat, ditariknya keluar oleh mereka. Ditampa-tampa Juraij watée nyan, rumahnya dirobohkan tanpa ada pertanyaan sepatah kata pun. Juraij ketika itu berdarah-darah. Keuneuk itôb ngon tombak Juraij, inan keuh ipeugah lé Juraij, "Pak, pakon awak nyoe poh lôn?" "Peue pakon? Nyoe aneuk nyoe buet kah? Taat-taat kah inoe, taat-taat kah inoe, buet kah jahanam bak kira. Aneuk nyoe aneuk kah ka peulahé? Nyoe bak tinong nyoe." "Bék lagée nyan, Pak. Meunyoe lôn peugah kon dak dapat patéh, dak kumeusumpah laôt darat hana dapat patéh. Nyoe ka lagée nyoe, nyoe peulaku lôn. Tapi nyoe lagée nyoe mantong. Meunyoe deungoe jih mantong mungkin oh hana cocok, memang oh salah lôn. Tapi nyoe lagée nyoe. Untuk tabuktikan bahwa nyan oh aneuk lôn ngon kon lôn, bi idin lôn 5 minét untuk melakukan salat, untuk tatanyong bak aneuk nyan, soe po aneuk. Soe ayah hai." Diberikan izin wudu, kemudian salat dua rakaat, memohon dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Juraij watée nyan. Nyan cit ka keulompok. Kemudian barulah diangkat tangan Juraij. "Bawa sini anakmu." Geuteugon lé Juraij bak pusat aneuk nyan watée nyan, nyoe, bak pusat nyoe. "Ya ghulam, qul man abuk." Beutanyong, "Nyak, ai cit ka peugah, ya, soe ayah, peugah danjo lé beulaku lé awak. Soe ayah, soe tak soe lé, soe ayah." Itu ot lé aneuk ya. "Ayah lôn tukang rabe kaméng bak gampông Pulan," gitu. Meuteukeupak dah awak nyoe keu laju ni. Ah, kok lôn, kok lôn. Nyan kan? Akhirnya minta maaf mereka, gubuknya dibangun. Tapi walaupun minta maaf, sudah cedera Juraij ketika itu dipukul. Pakon? Nyoe wab daripada tak menerima atau tak menyahuti ketika dipanggil oleh ibunda tercintanya. Maka tanyoe abang lôn ban bandum. Meunyoe teungoh seumayang sunat, mak tanyoe hôi, reuloh seumayang sunat, kemudian peuot mak tanyoe. Lheueh nyan ulang balik seumayang. Kalau tanyoe teungoh seumayang wajéb, Teungku. Kalau tanyoe teungoh seumayang wajéb, peuleueh seumayang wajéb, kemudian datang kita kepada ibu, katakan kepadanya bahwa tanyoe bunoe teungoh seumayang. Lagée nyan, jangan diamkan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu, oh, ka teulat malah, oh. Keunan awak nyoe peugah-peugah.